Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 4, mwei wa 8, mwaka wa 2024. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twatiana wa kyumwa mũvĩtu, na kwathie kana tweekĩwa yĩ tũkakomana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa nĩ na atongoi angĩ kĩvathũkany'o, na nũkwĩtha wĩmona na wĩmamanya ĩtina wa ndatĩka ite vaasa. Onthe nĩmavikie nũndũ wa kwaĩlya kĩlungu kya ũmũnthĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na o tondũ ũkwona kĩoonĩ kyaku nĩ kana twĩneenea ĩũlũ wa silikalĩ ya ngwatanĩo. Nĩ ũneenany'a ĩũlũ wa silikalĩ ya ngwatanĩo kana broad-based government. Twenda tũlike nthĩnĩ tũthũime, nũndũ maũndũ ala onthe maendee oyu kĩũtetinĩ, kĩwanzanĩ kya kĩũteti, o na nginya vetting ya maminista olote kĩtwaiwe nũndũ wa kĩla kĩneethĩiwe, kĩla kyambĩĩwe nĩ Gen Z, nginya President Ruto avunzya cabinet yake kana atũma maminista mũsyĩ onthe, na ĩndĩ atũnga amwe na anyuva angĩ. Na aendee na kwasya, na ũmũnthĩ ngalĩko sya kũya Narok nũwetie kana yu nthĩ ya Kenya nĩkũendeea nesa nũndũ vai na mĩsukosuko ya kĩũteti, onthe nĩmew'anĩte, nĩmasongete ĩmwe, nĩmeũthũkũma vamwe. Kwoou silikalĩ ya ngwatanĩo ĩno twĩtha twĩneena na atongoi ala twĩ namo vano, tũmanye yo ngwatanĩo ĩno ya silikalĩ ĩno, mathĩna ma Gen Z, demands sya Gen Z ila manendaa. Nũndũ Gen Z nĩo mambĩĩisye kĩndũ kĩĩ, keka ti Gen Z, tũyĩthĩwa oyu twĩ na maminista angĩ eũ, finance bill ya 2024 kwanzĩa mwaka nengĩ yĩtha yavĩtũkĩthiw'e na oyu wĩtha wĩ mwĩao. Kwoou Gen Z nĩtwenda ũmanya kana demands syoo nĩsyeethĩiwe sianĩw'e nĩ silikalĩ ĩla yĩ vo. Na ĩndĩ twĩlika o nthĩnĩ tũsisye nĩyo kambi ya Azimio ĩendee ata, nũndũ o yu mĩtũkĩ maũndũ ngalĩkonĩ ĩsu nĩmethĩĩtwe maitheũka. Nĩtwĩtha twĩneenanĩsya ĩũlũ wa kĩu. Kwoou we, nenge woni waku, ũndavye kwĩanana naku, wĩona silikalĩ ya President William Ruto nĩyavikie na kwĩanĩsya kĩla kyendekaa nĩ ala mambĩĩisye savalĩ ĩno? Nũndũ o tondũ notavya nĩ kana amũika ma Gen Z nĩmo mambĩĩisye, na ĩndĩ mavika vandũ voka valikĩlĩĩlwa nĩ mbũlĩli, malĩ yanangwa, ikw'ũ syakũsĩĩwa, ĩndĩ kĩu kyoka kyamba kũũngama, but matunda ma kĩla kyambĩĩwe Gen Z nĩtũmonete, nĩtũnonie ũndũ maũndũ mailyĩ, na oyu tũũneena ũmũnthĩ nĩw'o wĩ mũthenya wa kana wa vetting ya maminista ala olote, na vatielye elĩ, ũmwe nĩ AG kana mũnene wa mĩao na minista wa maũndũ ma ĩlembeta ya East Africa, EAC, na Regional Development. Asu makathũimwa nĩ mbunge kana makathũngũlũlwa Wakatano, nĩmo makethĩwa maithũngũlũlwa. Angĩ onthe nĩmathũngũlũlilwe kũu, twĩtha twĩneenea ĩũlũ wa kĩu o tũsongete na mbee. Nenge mawoni maku yu kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani makuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe twĩ vo live ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Mũtandaonĩ wa YouTube, Mũtongoi TV, Soko FM Official, semba vo, subscribe nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwasonga vamwe. Mũtandaonĩ wa X naw'o nĩ @MũtongoiTVKE, @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kwoou tũkwatĩanĩe, namba ya simũ yĩ kĩsevenĩ nĩ ĩsu kwa andũ ma radio ala mwĩthukĩĩsye Mũtongoi FM nĩ 0799 870 066. 0799 870 066. Kwoou andĩka vandũ, osa wĩkĩe simũnĩ yaku, save. Na ĩndĩ saa sya simũ syavika, wĩtheesye wasya wa TV na redio nĩ kenda twĩw'ane. Yu ĩkũmbĩ navingũa, nenda kwamba ũthokya aeni makwa nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwamamanya, na ndisyoka ngũtavye kĩndũ kĩngĩ ĩũlũ wa mathiko ma kũmumaasya mũtangaasi ũnaĩ nguma Mercy Mawĩa Kamwetangi kũya ngalĩko sya Oljororok, Nyahururu, kauntinĩ ya Nyandarua. Ĩndĩ kwa oyu, nenda nambe kũthokesya aeni makwa nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwamamanya twambĩĩe kũmbĩa siasa. Na ĩndĩ atongoi ti mũvea nũndũ wa kũka, na ndina ũtanu nũndũ wa kũmwona vaa ta Mheshimiwa Maeke, ndyĩsĩ nĩ myei yana ata yavĩta ũtoneke kũmbĩnĩ. Na ĩndĩ enda twambĩĩe o vaa, kenda wĩsĩthĩa nĩwatumũsya mbaĩ ya Mũkamba na ala angĩ onthe matũsyaĩĩsye, nũndũ nĩsĩ kwĩ amwe mate Akamba matũsyaĩĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nakwa kwa masyĩtwa nĩ Daniel Kitonga Manzo, seneta wa Makueni. Nenda kwasya nĩ na mũvea na ũtanu kũthokw'a ĩkũmbĩnĩ mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, na nengĩ nĩwĩsĩ vala nthĩ ya Kenya ĩvikĩte yu na maũndũ ala methĩiwe Ĩĩ, na ĩndĩ twĩ vaa na kenda wĩthĩe nĩtwaneenea maũndũ asu. Thank you. Aya, nĩtwĩtha tũimaneenea kwa wĩthĩano. Mwinde, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ asandi, na kwa mwĩthukĩĩsya vala wĩ nĩnaũkethya, nĩasya yo nĩtindĩle ngalĩko sya kwa senator Kathamboni. Nĩ kũndũ kwĩ graduation ya my cousin Agnes, na nĩnĩmĩie navika kũĩ ngũmakethya kũu andũ ma Kathamboni. Osa ngethi. Nĩasya nĩ o vaa taoni, saa ingĩ nĩngomanie na shambiki ũmwe witũ mũnene vaa Naivas. Na mwengu ngotea, etawa Shadrack Mutinda. Kũu naũkethya. Na ĩndĩ andũ ma kwitũ mũsyĩ, nĩasya nĩ mũsyĩ. Ithyĩ tũtiwe mũtumĩa ũmwe witũ, ũla mũkũũ kwa ithe itũ. Poleni. Etawa Nzamani. Kũu nũnathũmũie. Na nengĩ nĩkala vaa ndĩkalaa katĩ, na mwĩthukĩĩsya ndĩtawa Mumo Mwinde. Nĩlyĩ vaa nasya ndĩnasĩte kwitũ, kwitũ nĩ vaa Iveti, kũndũ kwĩtawa Wanzu. Yes. Ĩ, lakini twĩ mũsyĩ mũnene. Ĩĩ. Ĩĩ, ndiasĩ nĩ kwa senator. Ĩĩ. Andũ ma kũya ya Mbondo. No, kweli. Na angĩ me Kanzokea. Ĩ, na ĩngĩ ala angĩ ma kũya kw'onthe, athoni makwa me kũya Kibwezi. Na kũu Kativani. Kũu senator ũneenaa nakwa nesa. Na kuna mbingĩ. Bas. Makueni. Ni asante, Mwinde. Karibu. Aya, yes, mheshimiwa, karibu sana. Nakwa nĩna mũvea mũnene nũndũ wa o ĩvindanĩ yĩngĩ kũkwata ĩvuso yĩĩ ya kũka na o kũneenany'a vamwe na o atongoi ala twĩ namo nthĩnĩ wa Ũkamba witũ, senator, mũtaalamu witũ, nthĩnĩ wa kĩvĩndĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, na kwa ala matambĩsĩ ndyĩtawa Boniface Mũsyĩmi ya Maeke, nĩ MCA wa kuma vaa Kalama. Nĩ mũvea. Asante. Aya, na ĩndĩ nĩwamanya atongoi ala twĩ namo, asu nĩmo tũũneena namo kĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kũu ketha wĩna ĩkũlyo yoyote kwa atongoi makwa, no ũkambĩa kũtũma kana mawoni maku ta mwene nthĩ wa tũsya nthĩ itũ ya Kenya ũndũ yĩendee na ũndũ maũndũ methĩĩtwe maikunĩka. Na ĩndĩ o tondũ nĩnaũtavya nĩ kana ĩla ĩngĩ twaĩ kĩsevenĩ wa kana, nĩnaũtavya nĩ kana nĩtwakwata mwanya twĩtha twĩvika mathikoni ma Mercy Mawĩa, na aendee na kũthyũmũa nesa Kamũa Tangi, anaĩ mũtangaasi wa kameme ka redio ka Mbaitũ FM, mũthũkũmĩte tũmeme tũngĩ kĩvathũkangany'o. Nĩtũnaekie kĩu twavika kw'o. Nĩ na timu yakwa ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na twakwete ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa kameme ka mavisa ka Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ nĩtũnonie ũndũ mũneewie mũyo nũndũ wa kũmũkũnĩa kĩu. Kwoou nĩtũnaendie nĩ nake star kĩvĩsĩ Joseph Kawinzi, ũla mũkũni wakwa wa visa vaa studio wa ĩkũmbĩ ya siasa, tũneethĩwe twatambany'a nake, na ĩndĩ Charity Kyambo na Lena Mwende, wesethĩa twavika kw'o. Ĩndĩ mathiko manaĩ maseo, na ve o kĩndũ kĩneethĩiwe kyathatya aingĩ, na kĩla kĩnathatisye mbaĩ ya Mũkamba, na nĩ kĩndũ kĩnonekie kĩte kĩseo na ti ũseo. Ithyĩ Akamba twathi kũndũ ta kũu tũkatwaa aivu ĩla yitũ tũtwaa nayo kũu mũsyĩ. Mũno mũno aini ma gospel nĩmaneethĩiwe amwe moo moonany'a nthoni mbingĩ. Na nasya kana nooka vaa kĩsevenĩ, nĩngwĩthaa ndi mũtavya Akamba mĩtuo ta ĩsu. Twathi kũndũ twĩtũngatũnge nĩ kĩndũ kya vata mũno. Aini mamina kũneena, amwe moo nĩmaneethĩiwe, amwe maumaala, matia mathiko, mathi kũkũna story syoo, mathi kũkũna visa, mambĩĩa kũkũna kelele, na ĩndĩ wesa ĩthĩa nĩ visa ĩtanaĩ nzeo mũno. Na amwe moo mooneka maivĩtũkana mbee wa andũ. Kwoou no ũseo kavinda kala twathi o kũndũ syathĩnĩ mũno ta sya mathiko, tũkekaa kwĩkony'a maũndũnĩ amwe ta asu. Nĩnalasimĩkie Mwendu Penina Malonza, ũla ũnavikĩte kyathĩnĩ kĩu, na amwe ma ma MCAs kuma Kitui na Masakũ, kwĩtya ũekeo kwa andũ ma Nyandarua nũndũ wa kĩla kĩneekiwe nĩ amwe ma aini kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmayĩsĩ. Kwoou mĩtuo ta ĩsu ti nzeo. Nĩsĩ kana nooka vano, no nĩmũtavasya nũndũ nĩnaĩ vo nakũsĩĩa o kĩla manaendeesye, manatiie o na mathiko matanesa ũvika vaa. Mo mamina ũneena, moosa wa nza na mathi. Ala tũnatiiwe, twatiwa twamũthũmũsya Mercy Mawĩa Kamũa Tangi ũndũ vaĩlĩte. Na ĩndĩ, rest in peace, Mercy Mawĩa. Na ĩndĩ, nĩtũlike vo nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa ĩmwe kwa ĩmwe. Senator, nĩenda twambĩĩe naku. Na twĩambĩĩa, ve kĩndũ nĩnonie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na ĩvinda ya oyu mĩtũkĩ nginya ũmũnthĩ ena mũũngamo wĩthĩĩtwe wĩ mũkalĩ mũno. Na ndyosa ũmwe katĩ wa maũneeni make e ngalĩko sya Kyuso kũya Mwingi North, kauntinĩ ya Kitui, nũnaneenie ĩũlũ wa ano manolotilwe kuma kyamanĩ kya ODM, ĩũlũ wa vetting yoo. Ĩ vetting nĩkũniwe, nĩthelile, na Mheshimiwa Kalonzo nũnatavĩtye amemba ma kyama kya Wiper nthĩnĩ wa mbunge. Ala me nthĩnĩ wa committee ya Committee on Appointment nĩ Mheshimiwa Mbũĩ na Mheshimiwa Mule. Na watũsya oyu vetting nĩthelile. Mheshimiwa Kalonzo nũnameete kana mũikatate ona vanini kwĩthĩwa mũivĩtũkĩthya amemba asu. Kũvikĩĩa oyu so far nĩwĩthĩĩtwe waatĩĩe vetting ĩsu ũndũ ĩtwaiwe. Wĩona amemba ma kyama kya Wiper ala maneiwe nĩ Mheshimiwa Kalonzo mũikatate kwĩthĩwa asu mũivĩtũkĩthya nthĩnĩ wa ĩseso ya kũthũngũlũlwa ya makũlyo. Nũkwona kana nĩ kĩkũendany'a na kĩla Mheshimiwa Kalonzo ũneethĩwa amatavya kana mũikatate ama ODM? Erastus, nĩwonie kĩla kĩnaendeeie ĩla twaĩ kũya ovisinĩ wa Raila Odinga, na tweew'ana o nesa na Mheshimiwa Kalonzo atumya statement ya kĩla tweew'ana kyaanangĩkĩwa katĩ, na wethĩa nĩkyaete ndaĩa mbũyũ. Na twekalanga twoona Raila Odinga aa maendee na veti ayenda kũkomana mũno na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na athi ovisinĩ kwake, na athi ku asomewa mũno na angĩ ma Azimio maimũkũlya nengĩ nĩ kyaũ ũnũũmantha kũya kwĩ Ruto. Kwondũ wau, andũ maitũ vau nĩ elĩ, na ti kĩu kĩ kyoka, kĩndũ kĩla me twĩw'anĩte kana o tũkamataa makũne no kĩmwe nĩ veti ĩno yathela nĩwĩsĩ venthwaa livoti, na nĩvokaa ũkũnwa kula mbunge. Yeah. Yu kwoou kĩu nĩtũkũlĩtye andũ maitũ maleane nakyo, na kĩla kĩngĩ, na nĩkĩwetewe Kĩambu ũmũnthĩ, mũthenya wa ũmũnthĩ twathaithĩla Kĩambu, kanisa ũmwe mũnene mũno wa kĩveva kũu Kĩambu. Na no Mheshimiwa Kalonzo nĩwakĩtũngĩlĩĩla na kyatũngĩlĩĩlwa nĩ baba yao. Nĩtwĩw'anĩte nũndũ nĩtwĩsĩ ve na ũneenany'a wa kwenda kumya Gachagua kĩvĩlanĩ. Ithyĩ tũtaanĩte kana tũikakũnĩa mũswada ũsu wa kumya Gachagua. Nĩsĩ nũndũ mũndũ aumaw'a nĩ ambunge mavika 3, kwondũ wau ĩno nĩ syĩndũ isu, syĩndũ na nengĩ, kũlingana na ũndũ ODM ĩna tavia ĩilye. Yu measya me silikalĩnĩ, o mate silikalĩnĩ. Measya kũkũma kwĩ upinzani, na kũkũla kũngĩ kwĩ silikalĩnĩ. Twĩmea maende silikalĩnĩ, makekale ku, na maitũtiĩa upinzani. Ona maĩlĩte kuma kyamanĩ kya Azimio, nĩwĩsĩ katika kyama kĩla kĩandĩkĩthye kwa registrar nĩ kyama kya Kenya Kwanza na kyama kya Azimio. Kwoou isu nĩsyo syama ila syĩ mbunge, nĩsyo coalition ila syĩ mbunge. Yu kwoou ODM yaĩlĩte ũtũetea valũa ĩtwĩĩte ĩyumie Azimio, na ĩndĩ ĩtũtia tũendeesye Azimio na tũivangĩthya mĩtalatala ya ũvinzani, nũndũ ũvinzani wĩthĩawa wĩ silikalĩ ĩla yeteelete. Noonie Honorable Bandi asya kana Raila, Ruto nĩwe mwene nzamũ ĩtawa ĩkiki. Ĩkiki nĩ skunk, nzamũ ĩnyungaa naĩ mũno. Ĩno ya finance bill. Na yu atw'ĩkĩkie nĩwe ũnũũseũvya finance bill, kwoou yu nake nĩwe mwene skunk. Na asya, akũlw'a ĩũlũ wa bottoms up, asya kyama kya ODM nĩ Social Democratic Party, na kĩu kĩngĩ no social. Kwoou syonthe philosophy ya nĩ wa bottom up yu. Nasanĩw'a mũndũ ũũ nengĩ na nĩw'o namĩumangie avĩndũkie saa siana. Okay. Kwondũ wau, ĩsu nĩ kwa mũvango katika siasa na nĩkwatya nengĩ kĩndũ kĩla tweteelete kĩnene. Andũ, ithyĩ twaisye twĩkala na ene nthĩ. Ene nthĩ ma Kenya mena mathĩna maingĩ. Na mathĩna asu matĩminwa nĩ ODM kũlikana na Ruto. Mathĩna asu nĩmekũendeea kwĩthwa vo nginya ĩla ithyĩ ta andũ twĩmamina, na nginya ĩla silikalĩ yĩmamina. Kwa ngelekany'o, andũ monthe ala mooaiwe ĩvinda ya maandamano ma Azimio na maandamano aa meekw'a ma Gen Z, Makueni ĩĩ yoka yũaĩwe andũ 10. Andũ ala au matesĩwe kũla maĩ nĩ kauta. Syana ila ikomete vaa mochari ya Ilovi nĩ 60. Na Ruto na Raila maitonya endeea na mĩvango ĩ, ta kũte ũndũ kũteekĩka, iveti siikũlya Ruto syana sitũ na ia iikuaa silaha syakuĩte simũ na kĩw'ũ, syeekie ata? Tũelesye ta mũsumbĩ wa Kenya, na kenda tũmanye syana sitũ syeekie ata na syĩva. Na kwondũ wou, kwĩ na ũthatu wingĩvĩte ũu ndwamba ũvanga kũi ũndũ ũneekĩka. Kĩla kĩ maana vyũ nĩ kwamba ũmina ũvoo ũũ wa andũ ala maaũmĩa katika maandamano. Alright. Enda na asikalĩ mooaie mũndũ, tĩkamew'a. Mose matambya. Mose matambya, ta yu ta Rex Kanyeki Masai, ũla wa vaa Masaku. Nĩwĩsĩ nĩwe wooaiwe ya mbee na ooaiwe mana. Andũ aa monthe syana syũaiwe ite na hatia. Kweli nthĩ no ĩendee kawaida, andũ mene meoaa na ivanga vai ũndũ ũneekĩka. Kwoou Ruto aĩlĩte amba ĩtya lũũsa mwanya mbee, na akamba kwĩtya pole Akenya, na akamba ũseũvya kyu, na kana twambĩĩsye ndeto ingĩ. Tũtamba ũthi kwa Mheshimiwa Maeke. Kũ kwa Mheshimiwa Kalonzo kũ specify asu ana ma ODM, maleo, nũndũ ndimwĩthukĩsya nesa, no nĩaneenie nĩ ta wĩna ũthatu. Kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ no wĩthĩwe Mheshimiwa Kalonzo ena war na Mheshimiwa Raila Odinga na kyama kya ODM, nũndũ wamwĩthukĩĩsya e specify asu ana, nĩkĩ asu ana, na nĩ aingĩ manasakũiwe, aingĩ manaleawa nĩ ene nthĩ. Ona ndanaasya cabinet yonthe, ĩndĩ anaisye asu ana ma ODM. Nĩsĩ asu nĩ ma Azimio, na mbee Raila na andũ make maumisye statement kwĩsĩla vala ve Sifuna, maĩtye maendie me moka, mainakũlya mwanya Azimio, mainakũlya mwanya ODM. Na tũikalanga Raila avĩndũka ĩngĩ, asya nĩmamaathimĩa kũthi kũtw'ĩka mawaziri, na ithyĩ naitũ nĩtũnamwathimĩie kũthi ũtw'ĩka chairman wa African Union. Mheshimiwa Kalonzo nĩwatwĩie tũikaumange Raila na tũikaumange ODM, tũekane nayo yĩke tayo. Na kwondũ vau, ithyĩ nĩtũnamwĩkwatĩsye Raila kyalo kĩseo na ũsakũani mũseo ũũ ũkĩte wa African Union. Okay. Kwoou ona mbee ĩvinda yu Mheshimiwa Kalonzo nĩwathatĩte. Nĩtwamũkũlilye na maeke ona ala manekasya ivĩla kũũya ovisinĩ wa Azimio, na woninĩ witũ ithyĩ tũtĩ na thĩna na mũndũ. Ithyĩ twenda kwĩkala ũvinzani na tũyĩtya kula syo. Na nĩnakũtavya andũ ma ODM na athatu mũno. Three quarter yamo matikwenda kĩ kya kũlika vaa ve Ruto. Lakini ũyũ mũnene woo nũmalikile na maingĩtwe ta mang'oi. Nĩtũũsisya nĩ meana ala mekwĩsa kwĩkya nthele na mailea o ikuu na maisyoka kũũ kwĩ Azimio. Thank you. Mheshimiwa Maeke, twĩ o vau nthĩnĩ wa vetting na Mheshimiwa Kalonzo kũ direct. Naye order, by the way, anaisye numya order kwa MPs ma kyama kya Wiper nthĩnĩ wa mbunge nene maleane na asu ana ma ODM. Wĩona nĩ woo wĩ naw'o ĩ, kana nĩ kyaũ ũneeni wa mũthemba ũsu? Ndekwasya onthe, Mheshimiwa Maanzo yasya nũndũ asu nĩ ma Azimio, no kĩtumi kĩtuma ĩnolewa. Twambe kwasya kana yĩla twĩkũneena twaĩle kũsisya kĩla kyeekĩkie. Kya mbee, nĩkwatĩ naĩ among andũ ala maĩ ma mbee kũleana na kĩla Kalonzo weekĩiwe nĩ mĩkole yaĩ ya ODM. Ĩtina wa maumya press conference na maendee na ũneena, nũndũ o mwĩ ngwatanĩo na mwĩ ndũũ na andũ, ve o ndaĩa waĩle ũnenga o viongozi. Onetha wĩw'a vavinyĩĩwa ata, na mũndũ nũtavasya, na ĩndĩ kĩtumi saa ingĩ twasyaa, ngitĩ ya kũũma ndũkũnaa ngitĩ, wonanaa na mwene. Na ngitĩ isu syeekaa ũu, mwene no wĩsĩkĩe. Lakini ndũneetana na ngitĩ. Ĩĩ, na ndũneetana na ngitĩ. Ti allegory ya ngitĩ. Yeah, yeah, yeah. Yaani ngitĩ ĩkakũũma ũmantha mwene ngitĩ nũ. Na ũla nguni syeekie kĩndũ kyu no kwĩthwa kya translate ikamanyĩka. Okay. Aũme aa mooka mavuluka, nĩtwĩsĩ mwene. Lakini tũneene ũw'o. Ndeto isu no ndeto, ndũmanya mũndũ ena w'o kana ena kĩla twĩtaa principles. Kĩla kyama kĩ mũũngamo woo. Na mbaĩ mũndũ mũtangwa ndathi mbaĩnĩ ya aiĩnĩ kweetanwa mbaĩ. Na kyu nokyo andũ matendaa kũneena. Lakini thĩna ũla wĩvo na mũũngamo wa mũthemba ũsu no ũmwe, Erastus. Ũla Gen Z sinavithũkĩie ma MP, syamavithũkĩie ĩtina wa Ruto, president wa Kenya, kwosa atangwa make, ĩngĩ tĩla yu mbaĩ yake ya andũ aa makũnaa kula, na kũmea mwathi vaya mũvĩtye, mũvĩtye, yes, mũtethukĩĩsya mwene nthĩ. Na tũineena kĩla kyaw'o nginya ũmũnthĩ. Nĩna, nũndũ Kenya yatĩawa ĩ katiba. Ko katiba kala kakwatanĩtye kyama kya Kenya Kwanza, tila syama syĩ Kenya Kwanza. Nũndũ Kenya Kwanza yĩ syama syoo. Na Azimio, tila ODM, yĩo syama ila yokĩte nasyo. Azimio, nĩ kana onthe moka ma form Azimio. ODM na syama isu syonthe, na mbingĩ, nĩ syama, I think over, if I'm right, nĩ over 20 political parties. Lakini tũnonie, according to the coalition yoo, kĩla madipostie katiba ko, nĩkaĩtye mũndũ eyumye. Na nĩtũnonie andũ ma muungano meyumya, twona Martha Karua auma, Na PNU maybe mahĩtĩ kuma. Nĩtũkona. Asya mekuma. Ndinene ũnĩasya ata. Yũla twĩkwasya silikalĩ, nũndũ kĩla kĩdeposit vaya mbunge nĩ coalition agreement. Kya mbee, ketha andũ aa nĩmaumanĩte, twone mamba kumanwa kĩ coalition agreement. Mai kwa speaker, maandĩke valũa masye kwambĩĩa ũmũnthĩ. Nũndũ yu vaya mbunge nĩkwatya ũla maisakũa majority leader, minority leader na kĩla kĩndũ kyonthe nĩ coalition of parties. Na ketha mesakũa parties of assembly ila syũkĩte through coalition. Kaya ĩkyo yosanĩtw'e nĩ kana minority leader ketha nũkũka kĩvĩla kyu kyume. Nĩngĩ yu, for example, Wiper ĩyĩnenganĩte deputy minority leader. Nayo ODM ĩkanengana minority leader. So ketha ODM nĩyamũie kũ support serikali, yĩke o support vate sheria, yĩ support kwa kwona ũmũnthĩ mauma maima ona ivĩla ila syĩ mbunge sya andũ in a different way. Okay. Kũu vai kĩndũ kĩ, yu kĩ sheria, vai kĩndũ kĩkwonany'a kana ODM yĩ nthĩnĩ wa serikali. Na ĩkyo kĩtumu nũndũ andũ aa mena kĩla twĩtaa technicalities. Makoyony'a technicality makasya, aũme aa manasakũiwe, maendie ta individual. Ti kyama. Ndisyoka ĩkũlyo ĩla wakũlya. Nũthũku. Nũthũku kũnengana instructions sya mũthemba ũsu. Nũndũ kĩkatiba yĩ amount to discrimination. Ndwaĩle discriminate Mũkenya in terms of political affiliation. Nũndũ ũmũnthĩ ketha nyie nĩ wa vetting, na nĩ wa kyama kĩna, na nĩnakosa, nĩnaveti mũndũ. Nũndũ wa veti yĩthaa yĩ ĩthangũ. Onakwa nĩtũlikaa o vetting committees. Ũkekĩa mũndũ marks, akewa eĩkĩte ngũa ata, asũngĩie makũlyo ata, nĩ articulate. Yu ũkamũkosa, ũkamwĩkĩa zero. Nũndũ wĩna instruction. Yu Gen Z nĩkũlea syĩndũ sya mũthemba ũsu. Okay. Na kĩndũ kĩla ndiasya nũnavĩtisye, nũndũ kĩla mũndũ, yu opinion ya mũthemba ũsu nyie kwakwa ndikũlw'a. Ti nzeo ya kana, nũndũ remote control ya aheshimiwa nĩyo ĩnavikisye Kenya vala ĩvikĩte. Tũyaĩle kwĩtha, eka kiongozi asakũe na twĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Mwene nthĩ asya andũ aa maikasakũe, twĩthukĩĩsye mwene nthĩ. Kwoou no nasye, kyo ĩ kĩndũ nĩ kĩndũ kĩna mixed feeling. Nũndũ nĩtũnonie mo moonany'a matharau. Kwoou nĩ kenda ũmina yu ndikwatĩanĩsya ũndũ wambĩĩie. Kĩla kĩakĩtĩkie vaa Jaramogi Oginga Odinga Foundation, kyaĩ kĩthũku. Nĩkyo pia kĩthĩa kwa nzĩa ĩmwe kĩnasukumĩie nginya Mheshimiwa Kalonzo akaneena ũndũ ũnaneenie, nũndũ wa matharau ala wonie. Ndiasya ĩĩ kana ye, lakini no twasye, no kĩndũ kya ngalĩko ĩsu. Okay. Lakini kyo kĩĩ kya remote control mũndũ mũsakũe, ũkamũne instruction, ũkamwĩa valũkya andũ asu na moka valũkya. Yu tyo kyo tũsokie kwa Gen Z. Asante. Nĩkyo kĩtumi natũvũĩaa kĩu. Isu no kulele. Rasa isu no kulele kũnoa mbunge no kũna yes kana no. Ĩ basi. Kwa ila meka kũna kula mo makakũna no. Tondũ tũle kũna no, Rigathi imbichwa. Na kula yakwa ĩyo yoka nĩtonya ũmũtangĩĩa. Asante. Mwingi, twĩvu kwa instructions, eh? Na wasisya vetting ũndũ yendee. Nĩnĩsĩ nĩwĩthĩĩtwe yatĩĩa. Watata ũsisya maminista asu olote ma ODM, Opiyo Wandayi, Mheshimiwa Joho ũmũnthĩ, Mheshimiwa Oparanya ũmũnthĩ, na Mheshimiwa Mbadi. Watata ũsisya conduct yoo na pia nthĩnĩ wa ĩ vetting ũndũ ĩnatwaiwe. Nũkwona instructions ithi sya Mheshimiwa Kalonzo kwa ala ma Wiper. Nũndũ nĩtwĩsĩ ala ma Wiper me nthĩnĩ wa committee ĩsu no elĩ. Ĩndĩ bado nĩkwĩsa ũthi vaya mbungenĩ yonthe, committee ya, kana full house, eh? Etha ndiũvĩtya ĩtawa Senator Mbanzo, nĩkwĩsa ũthi vu mbungenĩ kwĩ ayumbe onthe. Wĩona ũndũ Mheshimiwa Maeke asya we, nĩ kya kwasya mwĩ mũkekĩona, ti kĩseo. Kwa woni waku wĩona ata? Nĩasya, ĩla twasya kwa Kĩsũngũ, ĩĩ nĩ interesting times. Nĩasya ĩla wave ya Gen Z yaĩ vaa, nĩasya ĩla twaleta mwĩsĩ twanena na Gen Z. Nĩasya ĩyo wailingali ĩno. Na nĩnaisye wave ya Gen Z nĩyachenjie syĩndũ mbingĩ mũno katika equation yitũ. Lakini ĩla Mheshimiwa Ruto ũnaendie oosa ODM, nĩasya o kwa kũsisya ĩla twĩtaa temperature sya siasa, nake nĩwĩkie equation ĩngĩ ya complicate syĩndũ. Asa mũno na kwa Gen Z. Nĩasya ala twĩthaa katika group isu sya X space, ala mũlikaa na mũkethukĩĩsya kĩla kĩendee. Kwĩna WhatsApp group mbingĩ mũno, ona sya kĩsionĩ kĩĩ kitũ, siendee, sikũnaa siasa. Kwoou, kumela Ruto wolotile ajumbe kana aheshimiwa ma kũlika cabinet kuma ODM, nzeve nĩ mbĩndũku. Yeah. Ona kwa Gen Z nĩmaanĩkĩte. Kwoou ala mwĩthukĩĩsya space, rĩu wasya kũya Western, wasisya ona ala angĩ me Ilovi mafoloyaa Raila. Nũndũ naisye Raila nĩwe wĩthaa na ala twĩtaa twonya kwasya disciples. Na disciples faithful. Ũkethĩa amea maende left, nĩ left. Nĩ left. Amea maende right, nĩ right. Na katika constituency isu syake, kana andũ asu disciples isu syake, Gen Z me o nthĩnĩ. Kwoou tũitonya kwasya kana Raila ndanevĩndũa nzeve na kũnominate andũ aa make. Nĩsya, ĩla ũkeasya ndana mayanominatiwa nĩ ODM, ũsu nĩ ũvũngũ. Vai nzĩa Ruto wĩtha anayenominate andũ asu matĩw'anĩte na maketĩkĩlana. Nĩasya ala mũkũsisya ona vetting, ta yu asisya vetting ila inaletwe nĩ imwe nĩ ya Mheshimiwa Oparanya. Wasisya, nĩasya wa katatũ kaĩ wa kana, nĩtũnaonie ona ODPP aiandĩka mbisũ withdraw ĩkoani yake. Kwoou kĩndũ kĩĩ nĩ kĩndũ kya premeditatiwe. Kwoou yu kũsisya yu vetting nũndũ kũendeeie, nũndũ ona wasya makũlyo ala me mbunge. Yeah. Ndi expect mũndũ ũmwe arejectiwe. Kwoou ndikwona committee ĩsu ĩyũka yasingania, tũimũ recommend. Kwĩanana na ũndũ temperature yĩilyĩ. Kwoou ĩno nĩ tũla tũna kwasya kwa kĩsũngũ nĩ done deal. Kwoou katika vetting process, tũika expect much more than we have seen. Kũndũ kwona any member wa committee ĩsu atonya ũlea any. Ona malea nĩasya ĩla ĩkwĩtwa yu majority, ĩla ĩkwĩtwa tyranny of numbers, ĩla twasya tyranny of numbers. Na ndinesa kwona Mheshimiwa Obwato nalemiwe katika makũlyo manakũlaw'a. Nĩtũũsisya ĩ temperature, nũndũ no tũnga ũsisya temperature ĩla ĩ katika committee, ũkasya vaa, kĩĩ nĩ kĩthelu. Kwoou temperature ĩla ĩ katika committee ĩsu, ona ala maitũ manaĩ ovo, na ĩngĩ ti ala ma Wiper manaĩ ovo. No ũsisya ũkethĩa ndũkwona ĩla ĩtawa strong stand against, ũkethĩa mũndũ ũũ nĩũmĩla pyũ, nũtakuwa oppose. Kwoou kĩu kĩneumĩla. Kwoou ndu expect ĩla me retreat katika committee na kũete report. No ũkwate ũmwe kana elĩ maka register ila syĩtawa reservations. Lakini ndikwona mai reject. Wasisya mũtongoi wa Wiper, na nĩasya position no noosie. Na ĩndĩ nĩwĩthĩra ndiweta kĩndũ kĩĩ. Nĩnaĩtie mwasisya historia ya Mheshimiwa Raila. Historia yake yonthe pyũ, na nĩwete vaa mala maingĩ. Atũa arbitrary ya andũ, kana akathoosya andũ. Na nĩasya kĩla ũtũmĩa mũno nĩtwaĩtye nĩtwonete ĩla tendency twasya ya kwĩthwa e selfish. Na ĩno nĩyĩthĩĩtwe yĩ consistent. Nũndũ ĩkũlyo yakwa next ĩsaa ũka vau. Ĩĩ. Selfishness. Kwoou katika historia yake ni very selfish. Kwoou huenda aithi kũnegotiate syĩndũ ii na mayambĩsya ũneena. Atongoi ala angĩ ma Azimio mayeesĩ. Kwoou ii syĩndũ Obwato weekie katika ĩla twĩtaa underground. Akĩtoka ũmathũlũmũkĩa. Na nĩasya, wasya yu reaction ya Mheshimiwa Kalonzo nĩ more of a reaction ya kũrespond ta ũndũ manambĩtwĩwe. Na twakwatany'a nyie nĩmĩkwatany'a na report ya Nandiko. Nĩnaisye vaa, Nandiko nĩtonya no kakanda Mheshimiwa Wiper wekĩiwe. Ethĩte nako. Na wasisya yu kĩla kĩendeeie. Mheshimiwa Ruto, Raila nĩtawa ũvangie ũthũkũma na Ruto direct. Na olwa nĩ ngavana ya Azimio. Okay. Na akwata kĩla ũkwatie. Nĩasya Wiper yosete position ĩno asa mũno, nĩ ta mekwenda matw'ĩke nĩmo makwata matunda ma Gen Z. Wasya stand ĩla ya Wiper, nĩasya masavu moo ita meka masavu ma wĩthĩe tamo ma laini na mood ya Gen Z. Lakini ũsu nayo nĩ ĩla twĩta ngwasya nĩ blunder. Nũndũ maikwĩthukĩsya Gen Z measya ata. Gen Z measya fagia yote. Kũu maikwasya ati tũvangie group ĩmwe ya andũ aa. Na wasya ta yĩla tũlikaa space syoo. Mo measya andũ aa onthe na ũndũ ũmwe. Na mo mesisya, actually mesisya more of a generation. Kũu measya paa ve generation ya leadership na ya atongoi. Ya matee. Na yĩkĩte maũndũ maingĩ makalea maũmĩsya mũno asa. Na no w'o wasisya, na nĩasya ala masomie ĩvuku ya, nĩasya ya, ũũ waĩ comptroller. No, ũũ waĩ press wa Moi. Lee Njiru. Lee Njiru. Nĩwaĩtye kana atongoi aa nĩ cousins. Ala masomete na nĩasya no njiu ve clip kĩendee ona ũthyũũkw'e. Na Gen Z make ũkĩthyũũkya mũno katika social media. Mayasya yu wasisya Mheshimiwa Raila, wasisya Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa Ruto, na Mheshimiwa Kalonzo. Lee nĩwaĩtye kana andũ aa onthe nĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩmakomanaa ũtukũ, ĩla andũ makoma. Na nĩwaĩtye ĩla wekalaa kwa Moi, ĩla waĩ press secretary wa Moi, syĩndũ ii nĩwasyonete. Kũu nũkĩasya andũ aa onthe no ũndũ ũmwe. Pengine tũkakilya o tũendee ũu ũkew'a mũtongoi wa Wiper. Ũu nũkew'a avĩndũa tone anewa kĩla wanewa. Ũkew'a manzo atũtavya kĩndũ kĩngĩ. Aya, kula, aya. Tũnaleile. Tũnaleile we. Aya, njia sana. Tũnaleile. Aya, nĩ mũvea Mwende. Okay. Senator, kwĩ kĩndũ Mwende waweta kĩu kya selfishness. Kana ũvũngũka. Nũndũ ithyĩ mũtamanyĩte ya Raila kwa ĩvinda yasa. Savalĩ ĩsu wĩthĩĩtwe vo, ĩtambya kwa ĩtambya, nginya ĩla ĩngĩ. Mheshimiwa Raila no ũmũwete ta mũndũ selfish. Nũndũ wasisya matunda maingĩ, kavinda kala methĩĩtwe na Kalonzo, nũlikana 2018 handshake, ũndũ kwaendie. Oyu nĩ tũkie 2024, Mheshimiwa Raila nũkwasya, vai agreement yĩvo, ĩndĩ nĩ kene kĩ ũthei, nũkw'a Mheshimiwa, nũkw'a mũndũ wĩ Mwende ayasya, aiweta ũsu nĩ ũvũngũ, ayasya ndanayasya ũsu nĩ ũvũngũ. Nũkwona Mheshimiwa Raila twĩthĩtwe selfish na emũbetray inyw'ĩ ta ala mwĩthĩtwe mũimũatĩĩa na mũkamũkũnĩa kula kwa ĩvinda yasa. Nenda kwasya kana Mheshimiwa Raila nĩ mũndũ wĩyendete mũno, na nĩwendaa o kĩla serikali ona yalea kũnyuvwa, ũkethĩa no wamyosa kĩndũ. Na ũneeni ũla nĩw'ĩte yu, mwĩtĩkĩla kana mũle 2027 Raila akaũngama. Kwoou yu Ruto akengekete kana ona athi Addis Ababa akathi aume. Nĩngĩ me andũ mwĩtĩkĩla aume. No. Na kethwa ũkĩta ũmina round one ya Addis Ababa, na no ĩsĩ round two nũtonya kũlea ũkũi, ĩkathi kwa mũndũ ũngĩ. Kwoou nyie nĩona akauma ĩngĩ na akasyoka kũka kũũngama. Na nĩnaisye kana kũkwata, aiye tũikasyoka kw'o ĩngĩ we. Ũkw'e weka. Na ndiasya kana ĩku nĩtwaumie tumĩte ĩmwe, tũtaũsyoka. Na tĩsyoka nasya kana Raila we mwene eyendete ũu wĩyendete. Nde ndũũ ta ũya mongo. Na kwondũ ũu, ithyĩ nĩtĩnekalile nake nginya twavika mwiso. Na tũũsyoka ĩngĩ na yu, atiie ODM yanyaĩĩkana mũno. Na andũ aingĩ ma ODM makathamĩa kũndũ kũngĩ. Na ndiũtavya kana kĩndũ kĩĩ kya Gen Z, kĩu mekie Gen Z ndĩneanĩwa. Na vala vaendetwe, ũ Raila no Ruto nĩmeũka ũvalũkywa nĩ Gen Z. Nũndũ Gen Z nĩ andũ ngili, nĩ andũ milioni 15 ma Kenya meũneena na wasya ũmwe. Na andũ aa meenda Kenya ntheu, Kenya ĩte na ũkora, Kenya parliament yaĩlĩte ũkũna wĩa ũla wayo, Kenya ĩte na ũlũsani, na nĩwĩsĩ ũlũsani nĩw'o wanangĩte Kenya vyũ ĩkavika vau ĩvikĩte. Na keka Gen Z ndĩneelikĩla kĩndũ kĩĩ twĩntha tũendee naĩ mũno ta nthĩ. Nũndũ ĩla mĩao mĩthũku yĩnthwe navĩtie, nũnoonie ona koti. Ĩkoani yu ninyie nasilaa na Omutata. Na argument ĩno ya public participation, ĩsu yaĩ yakwa. Na kwonany'a, yaani, ũlũsani ũlikĩte ũkalika mbunge. Andũ ala ũneew'ie Ichung'wah ayenda kũvũa majaji, lakini Ichung'wah tiwe mũndũ ũla mũĩ Kenya e weka. Nĩ ũmwe wendaa ũtũmĩa kĩthũi mũno. Na nĩ mũkũnĩe wĩa mũthũku mũno nĩ Gen Z, na imweteelete kũmweteela, na syeteelete mbunge kũmyeteela. Na yu ambunge yu mũndũ eteelwa kĩlionĩ kyake kya mbunge. Andũ ala manaũnyuvie nĩmo meũyũpambanĩa naku ku mũsyĩ. Weeka sila wathi kwĩka Ilovi, walea ũikwĩka kĩla andũ maũtũmĩte. Kwoou kĩla ngũlĩtye Gen Z nũndũ nĩ movement yĩ vinya mũno, na yambĩĩe Eldoret. Na kala kelĩtu ketawa Mercy, ayũmbe, senator na ngavana. Meie andũ makomane saa 1, mesa ũka saa 8. Matũkĩla kamũndũ kasya ndĩkũkĩla. Mũitonya ũtwĩa vaa masaa maingĩvĩte ũu, andũ angĩ vaa mena sukalĩ. Na mwavika ona mũikwĩtya pole, mwĩvika mũvangĩte ninyw'e andũ na ithyĩ tĩ andũ. Na kamwĩlĩtu kalea vyũ. Ngũtavya ũmũnthĩ kamwĩlĩtu kau kau nĩ ka Gen Z. Ĩla keũngama na senator waku, we ena kyama na ena mbesa, kate sumunĩ kakamwĩnũkya kwakya. Na ve nthĩ ĩmwe andũ ma independent na ingĩ kwĩ syama. Kwoou andũ ma Gen Z menda mese kũkita kaũ mũseo. Ala mate ivandĩ mose ivandĩ. Ala mate kula mose kula. Na ĩndĩ maithi makaandamane vaya kwa ballot paper, kĩthemba kyukyu maandamanĩte Kenya. Maumĩle makakũne kula wĩthĩe ona itũyĩka. Nũndũ mevu maisungĩte. Na mamina kwĩka ũu makavĩndũa nthĩ ĩno vyũ. Lakini andũ ma Gen Z nĩmaĩtye, one 2027 ĩtĩĩvika, ithyĩ tĩkweteela. Kwoou nĩmeia mbunge wakana nĩtũkĩte. Na wakana meũkaa mbunge, nũndũ wa veti, na maisyoka maende State House. Kũlingana nũndũ mananeenete. Nake mũsumbĩ oĩ vase nane nane, nake akenda Eldoret aivingũa Eldoret City. Asante. Yu kwondũ wou, kĩla Gen Z nĩ ũkũlya, yu nĩyaĩlĩte ũsyoka na nũndũ kũkũna wĩa ũũ w'onthe na ndakĩka ya mwiso ndũkakũna kula. Ũkwetye wĩa wa mana. Na nũndũ na andũ oĩ. Na nũndũ na andũ oĩ, na nĩ andũ mena vinya mwingĩ, na nĩsĩ no ũvĩndũa nthĩ ya Kenya, ũlũsani ũthele, na ũyũayi wa anasiasa ũtĩthela. Nũndũ yu kĩla mũmbunge eekĩie kaĩndũ ngalĩnĩ kwake, kwa kwendaa akũnĩte kelele, ekĩĩte njamu kũũ, ta we wĩ maana. Aĩ na mina asile asembe kĩu, aithi ũnywa kyai ona ndemiti kava. Yu mĩao ya Kenya yaĩtye, president, ambulance, fire engine, na mũsikalĩ. Yu, asu nĩmo mena priority lelũ. Lakini ayumbe onthe kwa matw'ĩka namo mena priority. Ona mangavana. Na yu nĩmavikĩte vandũ, ona mangavana. Yu nĩmavikĩte vandũ, andũ melila methĩa mokaa yu kũnĩte kelele yu ona speaker. Makalika vaa katĩkatĩ, na maya speaker wĩkala vu naitũ, ũsembete ũendete va. Yu kwondũ ũu, Gen Z nĩyosie nthĩ yatũnga kwa mwene nthĩ. Na ithyĩ twĩasya, twĩ support kĩla mwene nthĩ ũkwenda. Twĩ vaa ve mwene nthĩ. Kwoou ala anini anyuve nĩmatonya mea vaa me moka. Lakini ĩ nthĩ yĩ kũndũ kũngĩ. We nĩ kenda tũmine nĩ tũthi kwa Mike, ve kĩndũ Mũinde waweta. Mũno ithyĩ ta andũ ma Wiper, mũwete kwĩ align mũno na Gen Z. Na Gen Z yasya, "Fagia wote." Ithyĩ ta kyama kya Wiper. Ona Mheshimiwa Kalonzo vai mũthenya ũvĩtaa aũngama kĩtaanĩ aineena. Ũemaa kwasya nũwĩalainĩte na Gen Z. Aiasya atĩ, e support kĩla mwene nthĩ ũnũũkũlya. Gen Z plus mwene nthĩ. Mbee yu Gen Z nĩkwatĩiwe nĩ i generation syonthe. Yu ve kĩla mwene nthĩ ũnũũkũlya. Mwene nthĩ asya, mbunge yekenda ĩ rubber stamp. Mbunge yenda ũvĩtũkĩthya mĩao vyũ vyũ. Enda Ruto aĩ mũndũũme kamili, nũndũ kwenda kwasya nĩwe mũsumbĩ wa Kenya. Analeaa kwĩkĩa saii, na ayasya vasongwe nĩkĩ? Ndeeiwe ĩkĩa saii wa katatũ, wa kana twĩ naku. Na yu nĩkĩla kĩendee ĩũlũ wa nthĩ nĩ revolution, na revolution ndĩsyokaa na ĩtina, na ndĩvoaa ngũĩ. Ũndũ kũneekiwe nthĩ ingĩ, ũndũ kwĩkĩtwe. Andũ manyuva makai makamesya ngũlũ na mateng'enda. Na metũmĩa mbesa sya ene nthĩ. Yu kwoou kĩla Kalonzo ũkwasya, o Gen Z syĩvo, easya, haki yĩkĩke. Na ti we weka, na andũ aa methukĩĩw'e. Bishop, Archbishop Muheria, ũla wĩsĩ nĩmwĩthukĩĩasya syĩndũ mũno. Na nĩmanathokisye Gen Z makanisanĩ. Na manooka weethĩa nĩmo makwatĩĩe, nĩmo meũtetheesya athembi kũkũna misa. Maete Mbivilia vae mainĩĩe. Nĩmo mekwina vyũ. Masya kanisa nĩ witũ. Ũla nĩw'o. Kwoou we mwene Bishop Muheria nũnaisye syana ii syĩthukĩĩw'e. Makanisa monthe nĩmaĩtye andũ aa methukĩĩw'e. Okay. Kĩla mekũneena. Alright. Yu vati ũndũ, yu eka Mũsumbĩ Ruto nĩweekĩie saii mwĩao ũsu kya vinya. Ethĩwa akethiw'e. Nũndũ ũla mookie, na yani mine na ka, yani maalũke. Nĩ ũla namonie mokĩte mbunge, andũ ngili maana. Polisi yasembie yatie mbunge. Vala vaumaaniswa na mbaka ii State House, andũ ngili maana. Asikalĩ namo nĩ syana syoo syĩku. Aya. Asikalĩ maami nĩmende syana syoo. Mũsikalĩ wa polisi nĩwenda syana syake ku. Oyu wĩ mbĩa ĩ, okite na andũ nũndũ wa ũkui weka nĩkĩ? Aya. No mpaka we mwene wĩ weka ũkavĩndũka. Ĩĩ, na waema ũvĩndũka wona no nake. Asante. Mavika mbunge manzo asembele kũtanĩla. Na ile tatu wote na melo ela kuma kuwe ũndũ. Mbunge sawa. Mike, tu kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Na manzo no etĩkĩla kana is a selfish man. Na yu ĩkũlyo ya kwongelela wĩũlũ, ethĩwa Wiper na Mheshimiwa Manzo nĩmethĩtwe mesĩ kĩu. We wĩona methĩtwe makwĩemeesya kũla wĩ. Nengĩ mwĩthĩtwe nake mavinda asu onthe mũkamũsupport. Yu kwa myaka mingĩ, na nĩtũngĩa mũvea mbunge, nota vaa ĩkũmbĩ ya siasa nota yĩbikamĩte political, prophetic, nota very prophetic. Nũndũ nĩtwaneenie va, twasya 2027. Syĩndũ mbingĩ tũneeneaa vaa nĩsyĩkĩkaa. Kĩ kĩndũ kĩketha kĩyĩtwa Azimio. Na twasya 2027, akina Manzo na timu ya Wiper maiketha mayĩw'ana na Raila. Na ĩkĩkĩkie. Na w'o kũilye kwa Kenya. Na w'o kĩkalile. Kwĩ kũndũ kĩkendwa. Na kwĩ kũndũ kĩkenda kwĩkw'o kwa Kenya Kwanza. Okay. Now, yu kĩla kĩvo waweta. Siasa nĩ interest. Na twĩambĩĩa vaa kwa Kĩvakĩ. Mheshimiwa Kalonzo nĩwavĩtie katĩkatĩ yao. Interest yake yaĩ myaũ? Yaĩ kũtethya kana kũtethya nthĩ, tiw'o? Nũndũ ketha ti vake, Kenya yĩtha yathelile na ĩkũyũ na nĩ maitilangana. Lakini aũngama na asisya interest ya nthĩ na asya kũikavye. Na alika katĩkatĩ yao na atw'ĩka vice president. Etha ena interest yake na ya mũndũ ũla wamũkũnie kula, ũla nĩ Mũkamba. Na tũi dispute ya kana nĩwe kingpin wa Ũkamba. Vu vaithaa ve dispute. Na vai mũndũ ũkananĩasya kyu kana nĩ force to reckon nthĩnĩ wa Ũkamba. Okay. Na nĩwe kiongozi ũla twĩ nake. Yu thĩna ũla wĩvo nũũ, twekei kwona Laila e mũthũku. Laila nĩwĩsĩ masavu ma siasa, kana siasa nĩ interest. Ona ũmũnthĩ ona ala me Wiper, no mesĩ kana siasa nĩ interest. Na yu mũndũ akavingũa ngoo nesa. Onthe, onthe, onthe kwambĩĩa magavana nginya ma MCA. Onakwa nĩ ovo. Nĩngĩ ti ona mamba o ticket ya Wiper. Nũndũ yĩthaa Ũkambanĩ wĩna ticket ya Wiper, wĩthaa wĩ 50%. No ũkũka. Yu kala kangĩ kaũmantha, nenge kũketa syama isu 2027, keta Gen Z movement. Na syĩndũ ii syonthe nĩ interest. Na naweta nĩ interest. Nĩvo yu vala Raila ndũsisya interest yake na Kĩvakĩ makethania. Kũla kweekĩkie kweekĩka. Oka akethania na nani? Akethania na Uhuru. Na ĩvinda yĩĩ kũla akethanĩw'a na Uhuru, kwĩ syĩndũ ineekĩkie. Nĩnĩtembeangaa mũno. Nĩw'o Kisumo yekalile ũndũ yekala. Yeah. Nĩndisoma nasomea Moi University ndyĩka engineering. Na twaendaa ku Kisumo, na wapi Sony Sugar tũithi kũu ma attachment. Ĩĩ. Kisumo nĩkyavĩndũkie mũno during period ĩĩ ya Uhuru. Nĩkũnathũkũmangiwe wethĩa Kisumo. Namanya vala ovisie savia sya Nzaluo. Kana maeneo. Yitwavo vau. Wasisya nokw'o the same time. Kisumo kũithũkũmwa. Nĩndũ twĩtĩkĩlane. Yeah, yeah. Kisumo kũithũkũmwa. Now'o twĩ na syĩndũ ii syĩtwa Mau Mau roads. Iithũkũmwa. Yeah. Ũko ũkinya vaa Nyeri, nĩ sister akwa ĩkalaa Nanyuki. Nesĩla nzĩa ya Nanyuki, navinga lelũ metho. Waĩle ũthi ũkathi ũng'oka naku Nyeri na Rumoru kwĩ kũsaũvye. Interest. Ũmũnthĩ ũũ, na kĩla kĩtowetwa ĩkĩ, na twaĩle ũweta o point blank. Na ndiũtavya kĩla manakosanĩie, nũndũ nĩnakũlĩĩlye kĩla manakosanĩie. Mookie kwa tangaso, sisya synopsis ya kĩla kĩneekĩkie. Mookie matangasa, o me onthe, na nũlilikana, kwatw'ĩka naĩ nĩtũform a government of national unity. Unit. Kĩyeekĩkie kĩu, na mathi, mathi. Inaitwa broad based. Broad based, yes. Broad based. Ũũ nĩ wakili na every word means differently. A broad based government. Lakini ĩtw'ĩka broad based dictatorship. Yes. Yu kyathi, wĩthikĩĩsye, kyathi kyeekĩka na kwavindw'a. Kwavindw'a vyũ. Na tũyĩkalanga ũu, twona tio twĩsĩ kĩla kyeekĩkie, lakini nĩkwatya, ũla maendie meeting andũ ma Azimio nĩmakosanie. Ti ta maaĩw'ana, no ko matatũtavya. Kĩĩ, like, Na ũmbanonĩ ũsu. Ũketha nĩmeew'anie, lakini no ta mayaaĩw'ana. Mayaaĩw'ana. Mayaaĩw'ana, na maleile kwĩw'anĩa kĩ, ndiĩsĩ. Nĩngĩ tio speculation. Andũ ma ODM maleile. Yes. Tio speculation. Maisye silikalĩ isu tũlũika. Ĩĩ. Lakini yu speculation naitũ ila twĩ nasyo, nĩ kana myanya yanenganiwe mũonza. Myanya mũonza, meewa yu ĩ, inyuĩ osai myanya ĩ mũonza. Ta Azimio Coalition. Ĩĩ, ta Azimio Coalition, mũkandete. Nake Laila asya ĩ, yu mbũkũĩ, ti nzou ĩ nĩvalũkilye. Ngitĩ syĩ syakwa, nĩnĩ ũvanga wĩ wakwa, na nini, ona ninyie naĩ Gen Z ũla mũkũũ, na ene, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Avanga kwanza ona kĩndũ kĩ, idea ya Gen Z yaĩ yake. Ĩĩ, kuma asya enda myanya ĩna. Ĩĩ. Na ooma na asya vetwe. Na moa masya vome vetwe. Vetetwe malea. Yu kwoou, point nĩ interest. Na nyie nĩneeteele mũno, na nĩnavoyaa. Nũndũ nĩneesĩ Akamba tũnaĩ na mwana wa Attorney General. Nĩneesĩ Maanzo nĩwe ũkũnewa. Na ndiĩtĩkĩla. Yu ũmũnthĩ Maanzo aĩle kwĩtha e attorney, e advisor wa katatũ. So as much as twĩkwenda ũcastigate Raila, na eka ngũtavye, nĩvo ĩnoonie Nzaluo. Nĩngĩ na tiw'o ũ mũtaalamu witũ ũkũneena, nĩna change environment. Nũndũ waisye vaa Jacaranda, syala mavĩsĩ ma Raila methaa vau. Omondi na ala angĩ manavangie kwanza yu. Lakini Babu Owino nũnaleile nawe. Mavangie yu kwanza Ruto nĩ mũtheu. Tavamba. Tavamba. Na ĩtĩ andũ asu me following. Na nĩmaswĩaa mind ya amwe, nũndũ politics nĩ perception. Ũmũnthĩ ũũ twĩtĩkĩlane kana January. Ũyũ mala. Keta ve mũndũ wokĩlaa akakwĩa, ithyĩ Gen Z tũkasembethye mambunge. Na andũ makwatiwe ĩtavia, ona itũ aheshimiwa tũkwatiwe ĩtavia. Na challenge kĩĩ kĩvo twĩtĩkĩlane kana on decision ĩsu, ĩĩ ya kũũngama, ĩkũlyo ndi remain irrelevant. Kwoou, Raila, no twasye, well, there is betrayal openly. Lakini politics ii betrayal, nĩ interest. Na Thank you. Aketha apushie interest, nĩwie etawa Opiyo Wandayi. Ndaweta ũndũ ũkũtwaa sitima Kisumu. Nethĩa ĩ kweli kĩla mũndũ, it's all about interest. Na ala angĩ, na ũkew'a Nzalũ ineena ũndũ kwanza yu twĩ na mbesa, na ivanga ĩmo mena kĩkavũ kya mbesa. It's all about interest. Interest. Na ĩvavikaa vandũ. Na vu ĩvo ngũdifa, ndyĩsĩ kana wĩ na ĩkũlyo ya mũthemba ũsu. Ngwĩw'a naĩtye o ta region. Ti Ũkamba. O vu kwa pomwe vetwe, na tũsonge mbele nginya 2027. O tũyeteele 2027, nũndũ ĩtũũngama na Kalonzo. Lakini tũikalikywe makuthunĩ mũno vyũ wĩthĩe yu nĩtwalikywa twaa vyũ. Twaa mavũna. No, no ngwata. Thank you. Ĩtumi nĩ kyaũ? In the name of interest, na nĩ interest sya Gen Z, eka ngũtavye. Gen Z, o ũndũ ũũ waasya, yĩ na andũ 15 million, tiw'o? Gen Z ona ĩkaũngamya mangavana. Ona kũu Ũkamba mangavana ala ũmew'a ndũkamew'a. Yu Gen Z movement ĩkathi ũu. Ona itũ no kwĩthwa ta twĩw'a, nũndũ makoka makasya mo mesa kwa mũndũ wa myaka 30 kũtheea. Nĩwĩsĩ ithyĩ na ala angĩ na maseneta na ala angĩ mai. Lakini no, ĩ point nake ũyũ waweta. Yu movement is bigger than Gen Z. Nũndũ nĩ attractĩie the millennials, na yapungũa akili sya andũ. Nyie nĩnĩtindaa space isu, ona ndiũka vaa, nĩthukĩĩsye space ya Masakũ. Meũ discuss syĩndũ. Makakũlya makũlyo momũ, na nasya ve hatari. Nũndũ ona itũ, ma MCA, tũi vaseo, tũyũngamĩle vaseo. Mangavana mayũngamĩle vaseo. Maseneta mayũngamĩle vaseo. Nũndũ seneta ĩthi aũngame, akũlw'e wĩtetea ngavana nĩkĩ? Na ndwonie ũndũ wĩkiwe. Rĩngĩ ndwonie TV-inĩ. Seneta wĩna asikalĩ, akimangwa mavia nĩ mwene nthĩ. Kyu kyaĩle kũtavya kana ithyonthe ta leaders, tũ retreat na tweke kwasya ĩkũseo, kũinesya mbose ũka. Thank you. Kwĩnesya seũva, nũndũ noniona vaa Machakos Town. Mũyumbe wa vaa Machakos Town. O kĩla kĩnakĩtĩkie ĩvinda yĩngĩ, ve ngusanĩsyo ĩneethĩiwe vaa. Ya no waketheka. Ndĩsĩ kana maekea nayo. Maekea nayo. Naye mĩneenele ya andũ vainaĩ kĩndũ kĩnaekĩka. Anyway, nĩ mũnaa wakwa. Kamekana na isu. Mwende atesya, twĩ pointinĩ isu, nĩweew'a ũndũ wa atongoi meũneena ĩũlũ wa ĩkũlyo syakwa, na nĩw'o wĩ nambĩĩsye. Ĩndĩ nĩenda kwongeleela kũkũlya kĩu nakũlya maeke. Kethĩwa twasya yu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Maanzo no mesĩ Mheshimiwa Raila ethaa e selfish, nũndũ nĩmekwĩtĩkĩla. Wĩona nĩkĩ metĩkĩlaa makuwe naĩ? President, no kuja kukuwa naĩ. Kana ũtonya kũnĩ. Sawa. Mwende. Nĩasya ĩla tũneenete vaa tũĩthĩte tũiweta kĩndũ kĩĩ mũno. Na ĩtwaĩtye, ketha mũtongoi wa ĩlembeta ya Ũkamba, Wiper leader, Kalonzo Musyoka, ethĩwa nũkwenda kwĩsa ũtw'ĩka mũtongoi wa nthĩ ĩno, no nginya amanthe agenda yake we mwene, ũte kũtinda ethũũnanĩtye na andũ. Nĩasya kwa ĩvinda yasa nĩwĩtw'ĩte ethũũnanĩtye na Raila, ayona tokewa Kalonzo Musyoka tosha. Na kĩu kĩkekĩka, na nĩtũwetete. Nĩasya ĩsu yaĩ vaati ya Raila, ya Kibaki, na vengĩ ndĩkatũngĩlĩĩlwa ĩngĩ. Mũsimamo wa Wiper oyu ndũũmatethya. Nũndũ mosie mũsimamo nĩ kenda meya line na Gen Z, lakini maiũtũnenga agenda yoo. Meenda kũ ride na agenda ya Gen Z, mateũtũnenga agenda yoo. Na nĩasya ũsu wĩ mũisyo mũnene. Wasiona kũu seneta meĩ, maende ona ithũnania na Kĩĩmanĩ, mayona ta mavaitĩka kwĩsĩla mjadala wa kumya deputy president. Mayona ĩla kwĩsa ũtw'ĩka motion ĩsu nĩyooka, nĩmatonya kũvalũkĩla. Ĩsu ti strategy. No nginya maketha na strategy yoo independent ta Wiper. Ĩĩ, ithyĩ ta Wiper, agenda yitũ nĩ ĩno. Kwoou tũeke kweteela, nĩ ta tũkitĩte ũtekea. Tũũtekea atĩ Gen Z kana nĩtwĩtĩkĩlaa. Nĩ ta meũtekea kana mũjadala ũũ wa Gachagua nũtonya kũka o vandũ tũkatekea, tũkavaitĩka. Ĩsu ti strategy. Na Wiper ĩmalĩte ũmantha agenda yoo specific makasya, ĩno nĩyo agenda ĩla tũũtwaĩa ene nthĩ ma Kenya. Na twamatwaĩa agenda ĩno twĩmĩta ũna na ũna na ũna na ũna. Wĩthĩe maikwĩkala ta makitĩte kweteela na kũtekea. Kwoou nĩndonya kũma advise ona nganeno kwa ona ala tũatĩĩa space sya X. Nĩnaisye no nginya twĩthukĩĩsye space ii. Na Gen Z measya ata? Gen Z makeasya thĩna witũ na andũ aa onthe. Na nĩasya ona ve ĩvinda ona ĩkaseti yaandĩkĩte thĩna wa Kenya. Na ala mũkũlika space isu nũkwona maime picha isu syonthe, ũkona picha isu syonthe. Mekĩte andũ asu onthe basketinĩ ĩmwe, makasya ũũ nĩw'o thĩna wa Kenya. Kwoou tũekei kũtekea, no nginya tũkanthia ila twĩtaa evidence. Na senator nĩngũ encourage ũlike space isu. Na ũyĩthukĩĩsya andũ measya ata. Nũndũ agenda sya Gen Z na millennial measya thĩna witũ mũnene nĩ governance. Maikwasya nĩ mũtongoi mũna. Kwoou measya ithyĩ twĩenda accountability. Accountability maikwasya nĩ ngania. Kwoou mo measya twĩenda systems iũthũkũma, itonya ũthũkũma andũ onthe. Ketha wĩ mũtongoi, ketha wĩ minister, ũkethĩa nĩtũkwona wĩthũkũma andũ onthe, ũteũveva na ũteũtũmĩa mĩsimamo ya kĩsiasa. Ketha nĩ mũndũ twaappointiwa, kana mũndũ waappointiwa, twĩenda mũndũ clean, ũte na history ya kyaũ, ya makoani na ya kwĩka syĩndũ weekie naĩ. Kwoou yo wasisya agenda yoo yĩ tofauti mũno na ila twĩtaa traditional politics sya nthĩ. Traditional politics sya nthĩ nĩ politics sya kabila, ila twasyaa kĩĩmanĩ na mwandanĩ. Twĩthaa twĩtala kula kwĩanana na ũndũ iregisterĩtwe. Gen Z mo measya ithyĩ tũikwenda ũu. Twĩenda mũndũ ũtonya ũthũkũma nthĩ. Kwoou kĩu, ĩsu nĩyo agenda, na ĩ consistent. Ila makeĩtie accountability, nĩ consistent. Ĩĩ, na ĩ consistent. Kwoou syĩndũ syoo ti andũ, na ti mbaĩ, na ti malembeta. Measya ithyĩ twĩenda clean, ona ti chama. Ĩĩ, twĩenda clean government. Kwoou ketha agenda ĩsu nĩmeũmĩsukuma na nĩmetha me consistent nayo, na maimĩvikya either 2027 itwavika vu, kana o vala meũsonga mũĩla kũvĩndũa nthĩ. Nengĩ ko ve ũndũ ũngĩ makye meũvĩndũa nthĩ before 2027. Ndikwĩkya katiba nza, mamanthe atongoi angĩ. Kwoou kĩu kĩkekĩka, agenda syoo nĩ very clear. Okay. Kĩla ndonya kwasya, pengine o kĩla Gen Z mailithwa me o careful. Nũndũ yu kĩla mekwĩka, nĩmacreatĩte power. Nũndũ vai mũndũ wĩ kĩvĩlanĩ oyu ũtesĩ power ya Gen Z nĩ kyaũ. Kĩla mistake ĩla ĩmwe mekwĩka nĩ kũtia vacuum. Ĩla naĩ vaĩ nawetie kyu. Ndũcreate power na ũitia vacuum. Na nĩasya vacuum ĩsu yakwete exploitiwa nĩ yu nĩ mũsumbĩ na Raila Odinga. Vacuum ĩla Gen Z maisye, ithyĩ twĩenda accountability na tũyenda ivĩla. Vai kĩndũ kĩtawa ũu siasanĩ. Nũndũ ĩla mũndili na high stakes politics, nũndũ ii high stakes policy sya nthĩ. Ta yu ĩla kũnethaa na hashtag sya Ruto must go. Ĩla mũkwasya Ruto must go, no nginya mũkambĩsya kũ prepare Ruto must go mwĩtie vacuum ya kyaũ. Kwoou ĩsu yo mistake ĩla mekwenda kwĩ trap nayo. Na ĩkyo ngwasya nĩyo yonie ya capitalizewa nĩ atongoi ala ma siasa. Ve kĩndũ kĩngĩ naandĩkĩte kasetinĩ. Na kĩĩ no nginya twĩthe Gen Z methe me careful nakyo. Nũndũ ĩla tũnasie regrouping, ũndũ regrouping yũkie ya atongoi ma siasa na andũ ma siasa. Yes. Nthĩ ĩno yĩonany'a yĩ mokonĩ ma andũ anini mũno na mena power. Ve kĩndũ twĩtaa economic power. Na economic power nĩ important. Na economic power ĩno nĩyo ĩmwe Gen Z meũfight. Ĩla makeũfight corruption. Corruption yĩna andũ me behind, yĩna faces behind it. Faces ii syĩ behind corruption Kenya. Ii Azimio, ii Kenya Kwanza nĩ unified in the agenda. Nũndũ mo mafaitĩkaa na siasa. Ona amwe mai ti ateti. Na nĩasya, aa ateti nĩmesĩ. Kwĩ andũ makũnaa siasa me vaa yetina na mũikamona. Lakini mo methaa maisukuma nganda. Ũkethĩa mesĩ siendete vaa. Nĩtwonie sya regroup. Kĩndũ kĩĩ twĩtwa broad based government nĩ kĩndũ kĩ represent interest sya andũ ala macontrolete economy ya Kenya. Na andũ aa onthe nĩmo naisya Linjiru nasya nĩ cousins. Kwoou Gen Z maina threaten andũ ala me ivĩlanĩ oka. Mathreatenĩie ala mendaa vuti. Ala mendaa behind. Na force isu ndyĩsĩ ĩkaplay ata twai 2027. Lakini nĩtwonaa na impact nene mũno. Okay. Ndi support o kĩla ateti maweta. Ĩĩ, wĩmina. Gen Z, mũitonya kũkita na mũilea kũappear on the ballot. Kwoou syĩndũ isu syonthe mũkũneena nĩ waste of time ĩla mũikaappear on the ballot. Kũappear on the ballot nĩ kũappear in a polling station na ũkũnĩe kula mũsimamo ũla mwĩ naw'o. Okay. Kwoou kethwa kyu kĩikahappen, ĩĩ, metha manoa mana. Metha manoa mana. Kĩla kĩngĩ, ekai kwasya mũienda power. Mũkitĩa kĩ? Mũitonya kwasya nĩ mũkitaa na mũienda power. Ĩĩ. Kwoou endai mwose ivĩla isu. Haya. Gen Z nĩkwatie mweew'a. Nĩtweew'a. Ĩĩ. Nawe Gen Z, we Gen Z. Ndio vau nĩvĩtia mwaka ũmwe nĩ Gen Z. Katwekane na isu. Anake sina tayo asie Gen Z. Syana syakwa isu syĩ katika Syana syake nĩ Gen Z. So, Senator Maanzo, twĩ o vau. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩwĩna kũka ũsoma maũtũmani maku ĩvinda ĩte yasa, ĩndĩ na kũmatũma nĩngwona mwendee na ũtũma o mawoni menyu, nĩngwĩtha ndimanenga ndaĩa na kũmasoma kwĩsĩla 23915, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nthĩnĩ wa page isu itatũ sya Facebook, twĩ live kana ĩmwe kwa ĩmwe, na YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official. Kwoou semba kw'o kw'onthe ũtie ũtũmani. Namba ya simũ yĩ vu kĩoonĩ kwa andũ ma radio nĩ 0799870066. Nĩngũka nose simũ na ndisoma maũtũmani, ĩndĩ ĩtina wa ndatĩka ite vaasa mũno, eka namba ũsonga mbee. Senator, ndĩsĩ nũla waneenea vaa, nĩkwatie nĩ Mheshimiwa Maeke vaa, ĩla ũwetie kana kwa ĩvinda yasa e vaa ĩkũmbĩnĩ nũwetete vai kĩndũ kĩketha kĩĩtwa Azimio, na Azimio nĩ ngũ. Nĩkwatie nĩwe ũkĩlĩlye ũneeni ũsu. Way forward ya ngwatanĩo yenyu ya Azimio, nũndũ nĩtũnonie amwe ma atongoi ma Azimio, Kĩoni, Wamalwa, maitangaza Kalonzo tawe leader wa Azimio. Mayasya kwambĩa ũyu kũthi na mbee, Kalonzo nĩwe leader witũ, Mheshimiwa Raila nĩwendee na ũsyũkĩlya kana ngewa sya AUC, na nĩwe waĩle kwĩtha e mũtongoi witũ. Na ĩndĩ o tũendee twona Mheshimiwa Martha Karua, ũla waĩ running mate wa ticket ya Azimio 2022, andĩka valũa mena mea ma kwenda kuma kana mena, nĩmonanisye menda kwĩvetanga Azimio. PNU namo nĩmaendee, nĩmahindie kana nĩmatonya kwĩvetanga nthĩnĩ wa Azimio. Way forward ya ngwatanĩo ĩno ya Azimio, na yĩkwatany'a na ĩkũlyo ĩngĩ vano, ĩno nĩyo ĩvinda yu ya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Nasya kana mbee interest ĩmwe ndeewetwa nene ya Raila Odinga nũkwenda kũsũvĩa wĩa wake African Union. Nũndũ vai ũndũ ũthi African Union ũkaũngamĩa Africa kwaku kwĩna thĩna. Na Raila nũnaya no kakakwatwa nĩ kĩkwaso kĩmwe kĩnene ve vandũ ũnaĩtajĩa Mheshimiwa Ruto. Nũndũ kwĩ minister ũnaũngamĩte Tanzania, na kosa ĩlembete ya South Africa yonthe na ĩtawa SADC. Ũkethĩa yu kula sya Raila nĩsyaoleka. Na nĩwĩsĩ kĩvĩla kĩĩ kya African Union, UK East Africa. Yeah. Na kya vice kĩ North Africa. Kwoou Africa ĩla ĩngĩ yonthe ndĩũngamya andũ. Nĩ mũndũ ũla ũtonya ũvalaany'a Raila anaumĩte Tanzania. Na yĩla Raila ũnambie ũka, ekala ta wenda kũtetheesya Ruto. Nake Ruto amũtetheesya weethĩa minista ũũ wa Tanzania nĩwaumw'a kĩvĩlanĩ, na nde kũndũ ũthi, ate na nthĩ yake. Yu kwoou bado kĩvĩla kyatiiwa Raila e weka. Kwoou yu mamina ũtianĩw'a me moka, isu nĩ interest ĩmwe nene ya Raila. Lakini ona ngwĩie kana ona Raila athi Addis Ababa, no ũkasyoka. Nake Raila amina ũlika katika Kenya Kwanza, namo andũ ma Kĩĩmanĩ nĩmauma Kenya Kwanza. Ũmũnthĩ twatinda Kĩĩmanĩ na nengĩ nethukĩĩsya ũndũ meũneena. Kwondũ ũu nĩngwenda kwĩtĩkĩla kana yu saa ii coalition ĩla nene yandĩkĩthĩtw'e katika registrar nĩ Kenya Kwanza, na coalition ĩla ĩngĩ nĩ Azimio. Ethĩwa ve mũndũ nũenda ũkola Kenya Kwanza, aĩlĩte andĩka valũa, akakakola. Ũndũ noonie Martha Karua aandĩka valũa, na vala ndaingwa mũjumbe na ndaingwa MCA, akola. Yu nĩsĩ akola nĩ sawa. Mũndũ wa PNU ti namba ona valũa ũla twonete, nĩsĩ yu umaa valũa vauma. Valũa ĩla yonekete no ya Martha Karua. No, na Muungano. Na Muungano nĩyaumie tene. Na nengĩ Muungano ndĩ kĩndũ natetheeasya katika ka Azimio. Ĩ Muungano nĩyaumie tene, na andũ make moo nĩmatolokile, na manyaĩĩkana, na malikalika kũndũ kwĩ kĩvathũkanganyo. Me moka. Yu kwondũ wa ũu nĩngwenda kwĩtĩkĩla ĩvinda yĩla yũkĩte tũkaseũvya coalitions ingĩ. Tayarĩ ũw'o wa ũw'o nĩ kana ithyĩ, kũu aina future ya Azimio. Ithyĩ na ODM, kana Nzaluo, nũndũ ODM no Nzaluo, ODM ĩla ĩngĩ nĩyathamie. Ithyĩ na Nzaluo nĩtũnataanĩisye. Nĩtũnaitetheisye, syenda ũtũatĩĩa ikatũatĩĩa. Ethĩwa itenda ũtũatĩĩa ikathi o kũla syĩthi. Lakini natiie andũ aingĩ, aingĩ moo, aingĩ mũno mena thĩna ĩũlũ wa ũamũi, kũamũa kwa Raila Odinga kũkwatana na Ruto. Nũndũ yonekana no kĩndũ kya kavinda. Kĩu tikyo Akenya mekwendaa, na mũno mũno tikyo Gen Z ĩkwendaa. Gen Z yĩasya thĩna ũla Kenya ĩnaw'o na nĩwawetwa nesa, nĩ thĩna wa ũtongoi, na wĩvo. Nĩnawetie kuma tene kana mbunge ya Kenya nĩ mũũlĩ wa Ruto. Kũtingwa mbunge, na mĩao ĩla ĩkwenda ũvĩtũkĩthw'a vu nĩ mĩao mĩthũku, na nĩũvinyĩĩaa ene nthĩ. Na ndĩvĩndũka. Na kwĩ development yĩ maana yĩendeea nginya 2027. Okay. Ethĩwa tũkavika ku. Kwĩ kĩndũ kĩ maana kĩendeea katika Kenya nũndũ ũtongoi wĩna thĩna. Ndatĩka ĩmwe. I mbesa nĩtũũsanga, na syonthe itũywa. Itaa. Wĩthĩa yu ĩkũmbĩ ya Kenya ya mbesa yĩtĩ kĩndũ. Eka yĩĩ yitũ yusie mĩsakwa. Yĩĩ yĩ kĩndũ, yĩngwa mũsakwa ona ũmwe. Vai kĩndũ kyoswa vo. Vai kĩndũ. Yu kwondũ andũ ma Kenya mena thĩna. Nĩngwenda kwasya kana Gen Z point ila syĩ nasyo nĩ sya w'o. Ũtongoi ũla waĩlĩte ntha vau na Kenya waĩlĩte ntha ũtongoi ũte na ũvũngũ. Newie maikũlya William Ruto, ũkaeka ũkengana ndĩwe. Ĩ, nũndũ ona ĩla manaendie kũya Mombasa, manaendie manaũa andũ kidogo, wethĩa mena andũ manamakenga syĩndũ ite budget. Serikali ndĩkaa kĩndũ kĩte katika budget. Na Ruto no wĩsĩ ũu. Aya. Lakini andũ matavw'a ũvũngũ, andũ ma Kenya nĩmew'aa mũyo mũno, Thank you. na maikũnanga moko. Kwondũ wa ũu, ithyĩ vala tũendete, ĩvinda yũkĩte tũkaseũvya coalition ingĩ nzaũ ndũmu. Thank you. Na kũvikĩĩa vau, ũsumbĩ wa Ruto nĩ mũthingithye mũno nĩ Gen Z. Nĩkyo kĩla saa 6 sya ũtukũ kĩla mũthenya manasya Ruto must go. Ĩvuku ya James yasya kĩla kyaumw'a nĩ mũnuka waku nĩkĩvikĩĩaa Aya. na kwĩkĩka. Thank you. Kwondũ wa ũu, Ruto nũkũthi. Nĩngũka vau kwa coalitions, vau waneena. Na nĩtha ndithaũka kaũneeni ka Kalonzo kanini, kala ũmwe waneena mwĩ ĩmwe kũya ngalĩko sya Kiambu. Nĩwe nũkĩte ũthaũka, kũu director mbũmbanĩsye wasya ũsu wa Mheshimiwa Kalonzo. Nĩwe ngũka, tũthaũke ũsu, na ĩndĩ yu ndiũka ĩtina nose simũ na maũtũmani, mũtalatala wa kĩlungu wĩlĩ. Ti sawa sawa. Mheshimiwa Maeke, twĩ vau, way forward ya Azimio, nĩwethukĩĩsya Senator Maasa. Na kana ũũ nĩwe mwana o Azimio, mũseo wa Kalonzo. O Kenya Kwanza. O Kenya Kwanza, syonthe nithelile. Kuma isu pa yu ngewa sya coalition ĩtĩvo. Now, coalition na syama ifomeawa nũndũ wa policies. Na ĩkyo kĩtumi wonie Bandi avĩndũka asyona kwanza mo kuma tene maĩ andũ ma bottom up. Nũndũ yu ndena choice eka kũlika kwina wasya wa ũla wĩna, ũla ũkwete saani, ũla nĩ Ruto, ti ũla ũkwĩvũa. Yu ngewa ya Kenya Kwanza nĩ nthelu. Nĩwonie ona ĩmaumisye SG woo. Malala. Na nĩkwatya nani ũũ wa Mombasa no ta wotonya Omar. Replace. Yu kĩkwĩa kana siasa nivĩndũkie. Na mũndũ mũĩ ndekalaa vandũ vamwe. Na yu mistake ĩla ngwona ithyĩ tũyimeki ta ĩlembeta no ĩmwe. Tweteele, twatĩĩe kĩmbiti. Wĩsĩ mbiti yatĩĩa kw'oko kwa mũndũ yĩkĩte yona ta yĩkwĩsya kũya. Kĩtumi nĩ kyaũ? Tweteele disunity ya Gachagua. Ũla namba ivaza, maza ũkile. Kĩu nĩ kĩla ile kĩu na. Okay, okay. Kĩu ti factual. Okay, Maeke, ũla namba ũthi vaza, tweteele ya Gachagua. Nũkwona ta mistake, Mheshimiwa Kalonzo bado kuendeea na kũfrontiwa tawe leader wa Azimio ĩno. Na yu Azimio na nĩ ngũĩ. Na nĩ mistake. Tũitoma kwĩtha vaa twĩasya Azimio nĩ ngw'ũ. Na vaa tũisyoka ĩngĩ tũyasya Azimio yĩkw'o ninye kĩongozi. Yu Azimio nũ? Azimio nĩ ODM. Tiw'o? Na syama ingĩ. Na syama ingĩ. Ila ingĩ we. Syama ĩ 23 ila syĩ vau. I think 23 or 29. 20 kĩndũ. 20 kĩndũ. Na ve inya syaumie immediately. Ila syumĩte. Inya syaumie Kenya Kwanza, yaumie paa mau. Kenya Not Kwanza, Kenya Kwanza, nini, Maendeleo Chap Chap, ve syama inya syambie kuma immediately after the 6 months. Okay, yeah. Isu syaĩ sya mbee. Kũu syama nĩ 23 yu ila syĩvo. Na ĩvaumie ilĩ. Na ve ingĩ syumaa kyumwa kĩĩ thanthatũ. Ila syonanĩtye interest. Aiye, nengĩ ti fact, nengĩ na syĩndũ syandĩkĩtwe. Nĩwĩsĩ yu ona kwasya. Katiba ko keasya mũkanengana notice ya myei 3. Nĩnakasomie coalition ĩsu yo. Kũu, ona Martha Karua anenganie notice, Muungano anenganie notice ya 3 months nĩ kana aume coalition-inĩ ĩno. Okay. Tũitonya kwĩtha twĩ in coalition. Nũndũ yu ũla twĩkwasya coalition, twĩweta katiba ka kyama kĩu, kĩla malidiĩtwe iko, kĩla kĩmakwatanĩtye. Lakini nũndũ Raila nĩ mũĩ, na ala angĩ onthe ĩyoĩ, i coalition ii no syũkĩte na benefit. Nũndũ coalition ii nĩwĩsĩ nosyo syĩ na majority leader. Nosyo syĩ na offices vaya. Yeah, na ũmũnthĩ Azimio yĩkakw'a, yĩkathela, kwatw'ĩka kũi coalition yĩtawa Azimio. Nenda wone kĩla kĩkĩka. Na maikwatana na Kenya Kwanza. Nĩwĩsĩ matw'ĩka nĩmo maithi makai ngalĩko ya majority. Na maitiĩa akina Manzo na ivĩla ii syonthe. Iyũka ngalĩko ĩno ĩngĩ. Kũu ndikwelwa nĩkĩ. Kwoou, kĩla no, wĩthĩa nĩkyo kĩtuma tenda ũvunzya. Kwoou kĩla ngwasya ĩkĩ, andũ aa onthe mayĩtĩkĩla kũvunzya kĩla kĩtwa Azimio. No, but no. Kana o Kenya Kwanza. Yes, kana o Kenya Kwanza. Both coalitions. But technically, ana andũ akw'ũ na mataneena wasya ũmwe. Lakini ve ona danger. Danger ĩla yĩvo nĩ, nũndũ ũũ nĩ mũtwaano, nĩ mũtwaano andũ matanetĩkĩla kwĩkĩana mbete. Nũndũ kwĩkĩana mbete nĩ kũvunzya syĩndũ ii. Ũũ nĩ mũtwaano very tricky. Nũndũ Raila nĩũthi akavika vaya mbee, akasya aũme aa mosiwe ana, mosiwe kĩĩvyao. Tũsyoke vaa tũsumbuane na mũndũ ũyũ. Kwoou, kĩla kĩvo nakyo wona Gen Z iisoma na nĩsyonee 18, maũndũ aa maendee, syona no regrouping ya the same same people. Ĩĩ. Weethukĩĩsya Gen Z kĩla syonee. Yu kũu kĩla twĩkwasya ĩkĩ. O Kenya Kwanza, o Gen Z nĩ affected. Nũndũ ndavya ũmũnthĩ, tũnaũngamaa, Wandayi anaũngamaa aka correct president. Yue, ũkaũngama ũ correct serikali ata ĩla mũ support? Tũnaũngamaa vaa ketha nĩ ala ma Kenya Kwanza tũka correct andũ ma ODM. Tũkasya wĩa wenyu nĩ kĩna na kĩna, ĩngĩ tyo siasa. Yu tũkaũngama ata tũma correct? Vena vinya. The same way, ũndũ waua yu tone yavĩndũka. Yu ketha twĩ a few months ago, twĩtha tũineena, twĩtha tũyasya baba nĩwe na tweteele baba asye Kalonzo tosha. Nĩngĩ tiko tũnaweta, lakini kyuyu syĩndũ nivĩndũkie. Na kĩla tũtonya ũtetheka nakyo nĩ kũina facts. Na facts ila syĩvo nĩ nyaũ, political map ya Kenya nĩvĩndũkie. Thank you. Mwinde, o twĩũka kwaku. Watata ũsisya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nĩ ĩvinda ĩseo evetange Azimio? Nũkwona ta ĩvinda ĩseo evetange Azimio na o tondũ atongoi nĩmekwĩtĩkĩla kana Azimio nĩ ngũ, no new'a Maanzo achangĩe ũvu nthĩnĩ we. Wĩvetanga ata na kyu tũtiele. Na Mheshimiwa Maeke asya nĩ mũisyo mũnene, Azimio nĩ ngũ na kũfrontiwa ta mũtongoi wayo, ve mũisyo. Mwinde. Nĩasya ndisũngĩa ĩkũlyo yu, nĩsũngĩa na story ĩmwe tũnenganae katika ĩla tũvundĩsya ĩla ĩtawa leadership na performance. Na tũnenganae, ĩno nĩ yaĩ ngelekany'o ya mũĩthi wa mbalasi. Na akililye aĩthya mbalasi ĩmwe yake yavalũka yakw'a. Na twasya ĩla twĩtaa common wisdom. Ketha mbalasi yavalũka yakw'a, kĩla kĩ laisi nĩ kwosa ũkamĩthika na ũimantha ĩngĩ. Lakini katika story ĩno twasya, mwene mbalasi ĩno ambĩĩsye ũmantha solutions syĩ kĩvathũkany'o. Ya mbee ambĩĩsye ũmantha kamitii yambĩĩsye ũchunguza nĩkĩ mbalasi ikusaa. Kana asome, appoint mũndũ ambĩĩsye kũvundĩsya mbalasi ngw'ũ kũkĩla. Kana osa nzama ingĩ, aende akeke benchmarking nthĩ ingĩ, akũlye mbalasi syakwe syĩkaa ata. Ĩla tũsisya ngewa ya Azimio, nĩ kĩndũ kyakwie. Kĩla kĩtonya kĩalĩte kwĩkwa, ĩla twĩta common wisdom. Kĩla twĩta common wisdom nĩ kũthika mbalasi ĩno, na ũthi ũkamantha ĩngĩ. Kwoou Wiper makwete kwananga saa, maitina maiya ngewa sya Azimio. Azimio nĩyakwie. Is dead. Thikai na mũithi mũmanthe mbalasi. Akwie ĩvinda ya Obasanjo. Kana mea ngewa ya Azimio nũndũ wa ivĩla ila syĩ mbunge. Twĩndũ na ivĩla. Technically, nĩ mũinde. Nũsĩ nũseo mũinde, tũkaatĩĩa ũndũ mĩao ilye. Katika mĩao ya Kenya kwĩ coalition ilĩ. Okay. Kenya Kwanza na Azimio. Na ndũ ũndũ yu wamũka ũkasya nĩ ngw'ũ itanamba kumw'a vaaya kwa. RPP. Yu nĩ ĩngĩ ũũngama nayo. Aya. Vai kĩndũ kĩngĩ kĩvo. Alright. Lakini tũkaseũvya coalition ĩngĩ. Twĩ tayari kũseũvya coalition ĩngĩ, ũsu w'o nĩngũkũnaa Kiambu ũmũnthĩ. Na ve kakũlyo kamwe ngũkũlya, tũtanamba kwĩthukĩĩsya ũneeni wa Kalonzo. Okay. Ĩla tũkwasya Azimio nĩ dead, technically, ndĩvo. Kwoou yu ũyambĩĩsya kwĩka plan yaku ya next election na ũitinda ngusanĩsyo sya vaa na vaa, sijui nini, tũnewe tũvĩla tũũ. Ĩũ make sense. Kĩla maĩlĩte kwĩka, na yu naisye, ketha nĩtũkwenda Wiper yĩthĩwe na good positioning katika agenda sya election ila tũendeesye yu na ila syũkĩte. Nengĩ ĩvinda ya andũ maikwete kwĩvanga. Ketha nĩ Wiper nĩkwenda kwĩtha na impact, ila twĩtaa impact, no nginya mamanthe agenda yoo. Nĩyo naisye, ekai kwambĩĩsya kwenda nũndũ yu mũkwete kwenda kũmantha either committee syambĩĩsye ũchunguza mbalasi syakwa syĩkawa ata. Kana mwenda ũtũma benchmarking mwende mũkasisye Tanzania mbalasi syakwa syĩkawa ata. Kĩu kyo maendeesye. Common wisdom. Thika. Mbalasi ĩno nĩyakwie. Twĩ need kyaũ yu kuma vaa na kwenda na mbee. Na nĩasya yu ketha nĩ ajumbe ala asakũe ma Wiper. Nĩmwaĩlĩte ũmantha twaenda mbungenĩ twĩengenji ata. Ketha kwĩna andũ ala asakũe kũu kaũntĩnĩ, mũkambĩĩsya ũkũlya ithyĩ ta Wiper, agenda yitũ nĩ myaũ? Na kũla twĩ na platforms, twĩ mĩ advance ata? Kũu kũtinda andũ aitye Azimio, Azimio, Azimio. It's dead. Kĩu mũtethya. Na nĩw'o kwasya, syĩndũ ila syĩ na currency oyu, kĩndũ kĩla kĩũta oyu, nĩ openness, accountability. Na andũ ala asakũe kwĩtha me accountable kwa mwene nthĩ. Kĩu nĩkyo kĩũta oyu. Ĩĩ, kwoou alainiai na agenda ĩsu. Ekai kwenda kwasya atĩ Azimio ilĩ nini mũkambĩsya kwĩw'a atĩ Wamalwa. Mayu mũtethya, they are not adding value to you. Akina Jeremiah Kioni, they are not adding value. Kũmwĩa atĩ yu nĩwe mũtongoi witũ. Ĩno nĩ nonsense. Kũtinda mwalainĩte na Mount Kenya ĩtamwenda ũsisya atĩ Gachagua akwatũwa vaa ikwĩkwa, ikwĩkwa. Ruto ti mũtũndũu. Nĩwĩsĩ ndatonya kũ rock boat ĩno tũtavikĩte 2027. Ketha akamĩ rock tũtavikĩte 2027, no nginya akasika masavu make na namba syake. Thank you. Kwoou ekai ũtinda ũtekea. Na isi ekai ũtekea. Manthai kavalasi kenyu, mwambĩsye kwaka, na mũita mbalasi ila yenyu. Thank you. Ĩno nĩyakwie. Tume na tũithi. Aya, thank you. Watũmĩa ndatĩka 5 nesa. Na ĩndĩ nĩenda twĩthukĩsye ũneeni wa Mheshimiwa Kalonzo. Na tũtethukĩsye ũneeni ũsu, Mheshimiwa Manzo, naisye ve kĩndũ ngũkũlya. Na kĩnaneeniwe nĩ Mheshimiwa Kalonzo mathikonĩ amwe manaĩ vaa, I think nĩ Mũtitũnĩ, etha ndikũlwa. Ananeenea ngewa ya kyama kya Wiper. Na asya kana, going forward, kyama kya Wiper nĩkĩenda wĩsĩthĩa nĩkyakwony'a kĩla mũndũ. Na asya ona no tũvĩndũe, ĩketwa National Liberation Movement. Wiper mwĩna mũvango ũvĩndũe syĩtwa? Nenda kwasya kwa seconds. Siaka, kĩla tũthaũsovya nĩ coalition ĩngĩ yĩtawa ũu. Na siasa wĩtĩkĩlĩka no leo na vaa kwa Gen Z. Ndunia yonthe siasa ikũnawa na kyama. Nũnoonie kyama kya Labour Party UK, nĩwoonie kyama kĩĩ kya Trump. Kuma ava kĩsasi nĩwavĩndũkie atw'ĩka mũndũ ũteũneena ndeto nthũku. Yu kwondũ ũu, siasa yonthe ĩseũvaw'a na kyama. Na nĩkyo we wĩ na kyake na andũ maseũvaw'a. Kwoou ona Gen Z ndatĩka ya mwiso, nĩnetie nesa maenda kwandĩkĩthya kyama. Enda no makakũna siasa, makakũna na kyama, na coalition. Kwondũ ũu, ithyĩ twĩ na kyama kĩla kĩtũ kya Wiper, na tũkaseũvya coalition sya masyĩtwa asu angĩ. Kwoou ĩvinda yũkĩte, nũndũ no twĩsĩ Azimio nĩ ngw'ũ, tũkaseũvya, lakini kwa mũndũ vesĩ. O tondũ president wa America atanamba kumĩĩa, kĩla mũndũ nũneesĩ nde vandũ ũkĩte. Lakini yu vaa kwa registrar, ĩitonya o itũkavavũthya. Nũndũ vaandĩkĩtwe ũu. Mpaka mĩao tũatĩĩe, tũkaseũvya coalition strong. Na ti kĩndũ tũtekeete, tũyeteeletwe kwĩkwe kana kwĩkwe. Vala nĩtwathi Kiambu ũmũnthĩ. Nĩtũtũvea nginya sokoni. Ndweke yu nambe twambe ũthaũka one. Ĩvinda yĩna kwĩtĩna Gen Z ĩtanoka Kiambu kwa kĩna kĩũtũvĩte. Haya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wa Mheshimiwa Kalonzo, na nĩtha ndimũnenge ndatĩka ilĩ ilĩ strictly kwa ĩkũlyo yĩla kwĩtha ĩyuma nthĩnĩ wa ũneeni ũyũ, nĩ kenda tũsome SMS sya mwene nthĩ na tũyosa simũ twĩw'e measya ata, nĩ kenda tũsonge na mbee. Kwoou nĩenda twambe kwĩthukĩĩsya ũneeni wa Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwe party leader kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Democratic Movement. Kwoou nĩenda twĩthukĩĩsye ũmũnthĩ ngalĩko sya Kiambu, seneta e ngalĩkonĩ ĩsu, na ĩndĩ mamina atheea ngalĩko sya Masakũ nũndũ ekũmbĩa siasa. We nĩwethukĩĩsya mũno kĩla kyaendeea, ĩndĩ vaa nenda kũthaũkya ũneeni wa seconds 30 syĩsyoka. Kwoou director, Madam Lois, tũnengelelye ũneeni ũsu wa Kalonzo. Tunataka kutangaza wazi Kiambu, kama wako na njia ya kutoa Riggy G njama, kama wako na njama hiyo ya kumtoa, sisi wanaazimio tunasema hawatamtoa peke yake, watoe yeye na Ruto. Wangapi wanasema hiyo? Wangapi wanasema hiyo? Ya, kwa hivyo hiyo mti ikikatwa, wakitaka kuangusha Riggy G, na wao pia waanguke. Okay, na ĩndĩ ũsu nĩ Mheshimiwa Kalonzo, nĩ mũnene, mwĩthĩwe mwĩneenea kyu mũno, na namwĩa nĩtũkũvika vau. Yu Mheshimiwa Maanzo, nĩnĩsĩ wĩ na Mheshimiwa Kalonzo ngalĩkonĩ ĩsu, wethukĩĩsya ũneeni wake w'onthe, ona kwĩnonie waneena ngalĩkonĩ ĩsu. Watũsisya vau ĩtina, nĩ ve ĩvinda vookĩtwe katw'ĩka Akamba na Amerũ nĩmekwenda ũkwatĩanĩa. Ĩvinda yĩngĩ Mheshimiwa Gachagua na Kalonzo methĩana kyathĩnĩ kĩmwe, na Gachagua acknowledge kana Akamba na andũ maitũ, ndyĩsĩ vala twaĩsye nzĩa, ĩndĩ no tũkwatĩanĩa kumbe ũneeni wa mũthemba ũsu, na yu nĩtwona Mheshimiwa Kalonzo ti ĩndĩ ya mbee kwasya kana kũkoka impeachment motion nĩ kũtetea Mheshimiwa Gachagua, nũndũ resources siweta kana pena kĩu, pena plan ĩsu iendee na mbunge mĩtũkĩ, nĩtwona kwona kĩndũ kya mũthemba ũsu. Na Mheshimiwa Gachagua namũsyaĩĩsya oyu o mĩtũkĩ, tũtanamba ũlika vaa aineena na nyũmba sya maũvoo sya Kĩkũyũ, na nĩwakũlw'a ĩũlũ wa kĩu. Kwoou Mheshimiwa Maanzo, no wĩthĩwe kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nũndũ ũtwĩaa wĩthaa maikonĩ kũla kwĩawa, na nũndũ twĩ vaa twĩneena na Akamba na nĩmakwenda ũmanya, no wĩthĩwe ve na mũvango wa ngwatanĩo, nũndũ no waweta wasya mũsongete na mbee, mũtonya ũseũvya coalition wingĩ. No wĩthĩwe ve na mũvango wa Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Gachagua na ala angĩ wa kũkwata. Point ĩla nene nĩ kana Gachagua na Ruto moveanĩw'e yokinĩ ĩmwe na yĩtawa presidency. Kwoou andũ onthe measya Ruto must go, na Ruto aĩlĩte kũina na Gachagua wake na kwĩmba na ũsakũani ũngĩ wa presidential. Speaker ayoseleela myei ĩtatũ na kũisakũanwa ĩngĩ. Lakini ethwa meenda kumya Gachagua e weka, na itũ tĩasya tĩkatetea Gachagua, tũiketĩkĩla aumye. Na kwenda kumya Gachagua e weka kwa ũsumbĩ wa Ruto, ũndũ siasa ithũkũmaa, nĩ ũndũ ũmwe na kũtila nzoka kĩsithe vandũ va ũkũna kyongo. Yu kwoou onetha no kula ĩmwe ĩkatangĩĩa Gachagua, ũkeethĩa watila nzoka kĩsithe na wamĩtia yĩ nima. Na nĩwĩsĩ ũndũ nzoka ĩthũkaa kwa andũ ala maaĩkala na nzoka kũu Makueni syĩkw'o. Watata kwenda kũmyũaa na yaema. Kwoou ũsumbĩ wa Ruto ũkamĩsya kaũ mwingĩ mũno. Makũya Gachagua ũvyũ, na alea kũthi, na atiala namo o ĩ silikalĩnĩ. Na nũndũ twonete nũtheetwe mũno katika silikalĩ ĩsu, tĩasya ntha nĩ kuma maume elĩ, maikaumya ũmwe na maitialya ũmwe. Na kwondũ wou, ũsumbĩ ũsu waka kũthi waĩlĩte kũthi ũu, na nye ta mũndũ. Ethwa makenda kwonea Gachagua e weka nũndũ vai itumi mbĩanĩu ila inenganĩtwe sya kĩkatiba sya kwĩnũka Gachagua. No kĩla mekwenda, amwe manonaa kwenũkw'a Gachagua, nake Ruto aĩlĩte ũlũnganw'a nake kula ikakũnwa ĩngĩ. Nũndũ wĩsĩ yu ũkaumya Ruto yu, kana aka resign, Gachagua nĩwe woseleela. Lakini yuyu ũkamba kumya Gachagua, nake Ruto atiale weka, nake ate ũndũ wano nake na kula ikũnwa ĩngĩ. Yu kwondũ wou, rĩu nĩw'o kĩmĩao kũilye. Nũndũ yu Ruto akethwa ate mũsumbĩ, Gachagua nĩwe wosa ũsumbĩ. Lakini yu ũkamba kumya Gachagua, ũtialya Ruto e weka. Na nũndũ ve syumwa ilĩ kana itatũ atanosa mũsumbĩ ũngĩ, nake ate ũndũ wano nake, kwondũ wou kula ikũnwa ĩngĩ. Kwondũ ũu nĩenda kwasya ũvyũ ũsu ũnoetwe ngalĩko syelĩ. Okay. Na ĩ nthĩ ya Kenya nĩ yitũ ithyonthe. Seconds ũmine. Na tienda ũtongoi mũseo katika nthĩ ya Kenya. Vai kĩndũ kĩngĩ tiũmantha. Thank you. Ũtongoi, kĩla mũtongoi mũnyuve akũlw'a makũlyo akasũngĩa ũndũ vaĩlĩte na ĩka ũndũ kĩla kyaĩlĩte. Na kyu kĩiendee saa ii na nthĩ ya Kenya ndĩendee nesa. Thank you. Aha, watũmĩa ndatĩka 2 na seconds kadhaa, nenda o ndatĩka 2. Maeke? Ĩkũlyo nĩ nũkwona ũkwĩ ũndũ Mheshimiwa Kalonzo wĩthĩĩtwe aitetea Gachagua. Wĩona vaa deal myaũ? Yu twethukĩĩsya nesa Kalonzo ndanatetea Gachagua. Asya kĩtĩ kĩkũwe na mĩi. Asya mwaete mũjadala. Mwaete mũjadala ũke wĩ combined wa Gachagua na Ruto. But o ũndũ wĩw'a Mheshimiwa Senator Maanzo ndaweta, ĩsavu Kenya nĩ mĩao yatĩĩawa. Ona Gen Z ketha nĩneesĩ mĩao. Na wĩsĩ tyo ũlikana no twatiie oa mayosa saii. Syosawa milioni 1. Isu syaĩ, yu ketha nĩ ĩvinda yĩ ya Gen Z syĩtha inĩanie mĩtũkĩ. Tũndũ Gen Z nĩ 15 million. Lakini kĩla twĩkwasya nĩ kĩĩ. Nyie ndiona possibility. Kwĩ o masinga na siasa sya Kenya nĩ wĩsĩ diversion. Nĩona no tũtonya kwĩtha tũidivatiwa. Nĩ kana wĩthĩe yu twatũnga focus yitũ kwa kũtetea ũ Gachagua. Na tũitetea Gachagua. Kwa impeachment motion ĩsu maybe no ya Ndiona Ruto ũndũ yu kũvya atonya kwenda kũimpeach Gachagua. Nũndũ one, what are the grounds isu sya impeachment? What is the gross misconduct ya deputy president? Na ũndũ wĩyo no mupya, yĩyo mupya no ya myaka 2, yĩnesya ũvika vandũ va divorce, na ndineena ũu, kĩu kĩyaĩle ĩkĩka. Nũndũ kĩkekĩka, nĩete a lot of havoc, na nĩete a lot of thĩna mwingĩ ona kwĩ ũũ wa Gen Z. Nũndũ ala meũmunya ĩ, vaa ĩ Central makasyokanga ata, makesĩla va? Nũndũ ii siasa nĩ ũvika vandũ iketha ite nzeo. Kwoou, Mina. Kĩndũ kyu ti kĩseo. Na yĩĩ tũũneena mũuo wa nthĩ. It may be a right thing, but wrong timing. Okay. Na kĩ siasa yĩkoka yu, nĩ very wrong timing. Ĩĩ. Thank you. Mũinde, ndatĩka 2. Nĩasya, ila tũkĩkwasya na ila ĩngĩ ila twaweta, ila twanena ngewa ya Gen Z twawetie kyu. Vai nzĩa, o ũndũ seneta waweta, Gachagua umwe, pakati wa vacancy. Na ĩtũnaisyo na Gen Z ila mekũkita, mokite na kĩeleelo. Nũndũ yu ila mũkwasya Ruto must go, o ũndũ seneta waweta. No nginya mwembe make sure Ruto atanai, Gachagua ndevo, ketha mũiũmwenda. Nũndũ Ruto aketha atevo, ona vaithele saa yĩmwe. Riggy G etha avithiw'e. Na ĩtũnonie ũndũ nese ya vinda ya ngavana wa Kiambu, Waititu, ĩla waumiw'e, nĩtwonie ũndũ vakatĩiwe. Ngavana ũngĩ aviw'e, vaikatiwe vacancy. Kwoou ona Kenya, Ruto akethĩwa atevo, mũkasya Ruto must go. Na bado kĩvĩla kya vice president nĩ occupied. Kĩ occupy wa mĩtũkĩ. Kwoou, o ũndũ maeke kũweta pengine. Ĩĩ no kĩthwa no ĩsinga. Practically, ndikwona yĩ possible. Kũ raise namba ila sikwendeka, ti practical yu, katika parliament. Nĩw'o ngwasya, Wiper ĩmanthe agenda yayo. Nũndũ ndikwona ũndũ two-third majority ĩkwatĩkana katika environment ĩla twĩ nayo. Yes. Na nĩw'o naisye, ĩla ODM ĩnaendie kũsupport kana kũthũkũma na UDA Kenya Kwanza. Andũ maeke kwona ODM tete na following. Na naisye following yayo nĩ blind. Disciples kana aatĩĩi ma ODM aingĩ nĩ blind. Kwoou matrix nĩ mbĩtũku. Kwoou twambĩĩsye ĩka masavu na matrix ĩla yĩ vo oyu. Matrix ĩla yĩ vo oyu yĩ ODM na Kenya Kwanza me ngalĩ ĩmwe. Kwoou ona mũyĩka syĩndũ ila mwĩka parliament. All right. Isiwe in that lens. Lakini two-third majority. Nesa yaĩ threshold nene ya constitution. Ĩĩ, kwoou no sio tũketha twĩ realistic. Ĩĩ. Haya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩenda yu nĩsome motũmani maku. O tondũ nĩkwathie, atongoi no maneena maũndũ maingĩ, naku yu nĩngwona ũtũmĩte motũmani, na nũseo ngoosa mawoni maku, makũlyo kwa atongoi maitũ kĩonĩ kya ũmũnthĩ kwĩanana na ũneenany'a witũ wa silikalĩ ya ngwatanĩo. Nĩenda kwambĩĩa na mũndũ ũkwĩtwa Vundi Steve. Maeke ethukĩĩsye vaa. Ala maumisye Maeke mũvuto, mathi naku. Ĩndĩ naku Maeke, manya Ngunge. Ndĩsĩ nĩ Ngunge aĩ na ũkũnge wake. Ngunga. Ngunge aikũngwa aĩ na ũkũnge wake. Then, nane nane tuko ndani, waiting for the day. Ala makumisye. We. Aĩ, no na kĩta kyathelile. Aiye, ũsyo mũndũ nengenda, we naona kĩathela. Aya, James Kijana Musyoki, that's the way to go. Acheni Ruto aunganishe Kenya. Ũsyo asya broad-based government ni sawa sawa kabisa. George Kainoya, Manzo na Kalonzo, ona imbe, mũsende vandũ ũkatũtethya, ĩvange kivyenu na tusonge mbele na Kikuyu. Ehe. Watching ngalĩko sya Yatta sub-county, Katangi Kaliani village, Jeremiah Kivindio. Okay, Obadia Mutisya. It's our turn as a community. Let's campaign for Wiper countrywide. I'm happy Honorable Kalonzo today was in Kiambu, and Senator accompanied him to ensure everything is in order. Wiper hadi Ikulu. Festus Mutua, okay, asante, ngalĩko sya Eastleigh. Jose Diwaka, Erastus, watu wata na watu wa nesa nĩkũmanthete mũno inbox, please, watching from Machakos. Nĩngwĩtha ndisisya ndĩ. Ĩkũmbĩ, Dani Maanzo. Okay. Haya, asante. Asante. Salimia Maanzo sana, Erastus. Nakwambia hakuna kitu hapa unless tungojee 2027 ndio tutafagia hiyo uchafu yote kabisa. Ndiaona ũtongoi ũilye ũũ kuma ye naona ũsumbĩ, e.g. Moi, Kibaki and Uhuru. Jose Waka. Patrick Masila, Senator Maanzo, ndĩsĩ komwanĩw'e na Raila, nũndũ mũyendaa ũtaanĩsya nake. Twaĩ na CORD, NASA, na nĩmwĩsĩ ũndũ Raila ũvĩndũkaa, nĩ Azimio, nĩ Azimio mwĩkengwa mũvaka ĩndĩ. Valaanyai kĩndũ kyu mũkwĩta Azimio na mũyĩvanga without Raila. Failure to that, you will remain storyteller forever. I come in peace. Ũsyetwa Reverend Patrick Masila. Masila. Nĩ Masila, nĩ Masila, kana nĩ Masila? Masila from Kivaa Masinga. Peter Mwema, Erastus, you are highly commendable. Keep it up. Asante. Eva Ndanu, Mtukuzi, watching live from Mbooni West, Katambe. Sawa, Katambe. Filipo Wabaya, Kalonzo na Kakengwe nĩ mũtwe kũsisya ĩtina, ateo twenda athi mũvaka 11. Jonathan Mbuva, Erastus, ngethesya atongoi asu, kwa woni wakwa, ĩsu ti broad-based government, nĩ government of opportunist. Broad-based government yaĩle kwĩtha yĩna inclusivity of all political parties. ODM koyo yĩsĩ ũform broad-based government, na nĩkĩ slots sya Ũkamba inaumie from two to one, na no tũvindĩtye Akamba, ũsu eneenea ĩũlũ wa CS, nũndũ mũtwe no nasyokie. Akamba nĩtwavũthiw'e mũno na ministries ingĩ tũnengawa ndyĩsĩ nĩ sya kũtethya ata. Keka serikali ĩĩ yĩ vata na Mũkamba yĩthĩwa yatũnengie Ministry of Water, nũndũ Ũkamba na North Eastern nĩsyo regions ila syĩthĩawa na thĩna wa kĩw'ũ, na ũitavya Maanzo ĩ, last Sunday nĩtũnamanyie, nĩ official, eh? Nĩtũnamanyie official order wa ĩsyĩtwa ya watermelon nũũ. Ĩkũlyo yakwa ĩ, yĩilye ata nĩkĩ bills mbingĩ syauma Senate syathi National Assembly, MPs maivalũkasya? Nĩ kũmaanisha JLAC ya Senate nĩ underrated by National Assembly? Senator Maanzo nũĩsaĩthya wĩsũngĩa kĩu, kĩu nĩ ĩkũlyo ĩsu nĩ yaku. Ben Kĩtangata, Erastus ngelesye seneta wakwa Maanzo mũno, na ũyũ mũkũlya silanga wa twake ũvikĩte vaa nĩ o vaa Mũlolongo Kasina. Nĩkwatya Maanzo ka kĩkũmbĩnĩ kĩla wakyumwa. Ĩvinda ĩla woka wakyumwa, nũĩthaa aineenea ngewa ya silanga wa twake andũ maya maũkũlya. Mũkamba, ũũ nĩ Nzioki Lũa, asisye kasamũ kaĩaa kangĩ nzaa. O Mũkamba asisye, kasamũ kaĩaa kangĩ nzaa, na kasamũ keũya kangĩ nĩko ke ĩumĩ. Na Erastus Tavya Maanzo aekane na Zilizopendwa, okae o vaa vakuvĩ na ũneenanw'a ũla wĩvo. Ndinakwelewa vu ka mwisho, lakini ũtũmani wavika. Steve Ngene, Erastus Ngene, atongoi asu Azimio mayĩka campaign last election mendaa kũlika serikalini, kwoou ndavisye Mheshimiwa Maanzo, ũkenda ũthi Wote, ona wĩna kamota no ũvike. Kwoou kwa woni wakwa, Azimio ndoto yoo ya kwĩtha serikalini nĩ ya w'o. Wona manengetwe finance na energy, ĩkũlyo makaripotea kwĩ Mheshimiwa Raila kana nĩ Mũsumbĩ Ruto? Mwisho yu ndoto ya Mũkamba kũsumbĩka 2027 ĩ mokonĩ ma Ngai. Na ĩndĩ nĩmũũlilikana Joho ĩvinda ya kampeni ayasya atakuwa anapiga masuti serikalini ya cabinet. Na ĩndĩ ndoto ĩsu yũkĩte kwĩanĩa. Mpekuzi Mani, ngalĩko sya Umoja, asanti. Paul Kisiagaza, Kalonzo avange kyama kyake asonge mbaka 11. Raila nĩ mũndũ wa kwĩyenda na atũmĩaa mbaĩ ya Mũkamba kwa political gains syake. Yu Akamba matiiwe mataanĩ. Boni Ben, Maanzo nĩmwendeaa kũatĩĩa nzĩa ta kĩw'ũ. Maanzo emea vau, Gen Z twĩ naku, na tata Kalonzo. Joshu Muril asya, Erastus, kethĩa atongoi asu mũno, waambie tunawapenda sana, si kama Gen Z, bora wafanye venye si tunataka. Ũsu etwa Emril from Mwala kwa Kawaya. Na akatheka mũno, ndĩsĩ atheka kyaũ nyie. Mathingau Geoffrey, kana Mathingu Geoffrey, Kalonzo enda very good advisors politically and economically. Siasa syake nĩ baridi mũno, nũkwenda very good people who can articulate his vision clearly. Kaloki Nzangi wa Kanani Butchery, ende kwĩloela ngalĩko sya Athi River. Edward Kieti nĩ ovaa Kanyonyo, ngelesye Maanzo na mũtaalamu ũsu aeke ũvũa Kalonzo. Yananga saa. Justus Motale, Azimio yakwie tene, yasindwa ũsakũaninĩ mũthelu, yĩkĩte kwĩkala mochari. Ai, na Wiper ndĩsĩ yaoiw'e nũũ. Maina agenda, na nĩ clueless. Nĩ ovaa Mwatate, nĩmũkwete loud and clear. Okay. Brian Mwangangi, Kalonzo has been loyal to Raila for a long time, but the reciprocation is always negative. Raila is greedy of everything, and he is not ashamed of losing any general election. Kalonzo should stand firm and seek support from the general public, and I strongly believe can oust Ruto come 2027. Brian Mwangangi, incoming MCA, Wote Nziu Ward, in brackets, Gen Z. Ũsu Gen Z nĩwambĩĩe kũmelela matatũ kya Wote Nziu. Kwoou ũla wĩkalĩle, nĩkwatye nĩ Mheshimiwa Mateso? Mateso. Mheshimiwa Mateso, ĩsũvĩe wona Mateso 2027. Ũsu Gen Z. Nzioki Lua, kwani yĩla Ruto wataanĩsye na Uhuru, nĩwaumw'e kĩvĩlanĩ na anakũnie myaka 10 ayĩtwa Tangatanga, na yu nĩ mũsumbĩ Gachagua e vau, makamina e na Ruto mambanĩtw'e ũu, Azimio nĩmo maendee na ũtaanĩsya. David Chama, the president should spend more time at State House planning for the country rather than being at the roof of the cars to stop over promising. Manifesto wa Mbua, nĩ ovaa Mombasa, Akamba nĩ kĩlĩlĩkile, tũvĩte nakyo, Kalonzo tosha, tũvĩte nakyo, na ĩndĩ ve ndeto ĩkũtũmĩka matukũ aya, anguka nayo. Nake ũsu asya, tupite nayo. Mbesa Mutala, tũmũkwete nesa, kya w'o Ruto amepanua government. Sasa tujenge Kenya moja, na Mbadi aitũelesya yu twĩaka uchumi ata. Ngelesye Maeke, mwana ũsu nĩ mũna, nowe MCA woo, woombũie kura mbingĩ kuma Kalama yoombwa. Ndavisye Maanzo, this time ti lasima akatũa opposition. Na akasyoka ĩngĩ akasya atĩ, na mũtwaano wa Ruto na Gachagua nĩ mbaka 2027, asu angĩ no masinga. Asanti Mbesa Mutala. John Mũthui Kĩng'ang'i, kamũtĩsya Erastus, ngelesya atongoi asu vyũ. Ĩkũlyo yakwa nĩ kana nĩvatonyeka Wiper ĩkalea kũũngamya president and instead mavĩndũe kyama. Ni kwa nini Kalonzo aliingilia upinduzi wa uchaguani huko Kitui, kusakua kwa Kyalo Muli. Ũsu eneneela ngewa ya IEBC selection panel na siasa sya Ũkambanĩ, nũndũ ithyĩ nĩtwamanyĩie vala tũkaathi 2027. Nĩ Mũthui Kĩng'ang'i kuma Kamũtĩsya. Nĩna ndatĩka ilĩ syosoma SMS sya YouTube, sya Facebook, nĩ kenda nĩthi YouTube, na ngwĩsaĩthya nĩnasisya maũtũmani asu angĩ kwa 23915, na ndiosa simũ. Benson Mule easya, Kenya is under siege by politicians who have regrouped to serve their interest, following from State of Michigan, United States. Asanti. Kula sya US nĩ mwei wa 11. Tiw'o? Yes, nĩ mwei wa 11. Woka kũnĩa ũ, nũndũ wĩ ngalĩko isu sya US, ngalĩko sya Michigan. Yes. Matukũ ana? Mwei wa 11, tiw'o? Matukũ ana, yes. Right. Aya, Trump versus Kamala Harris. Albanas Mativo, tinia maanzo na wĩmwĩa ĩ, twĩthĩna nĩ kĩw'ũ o kũu Kalawa. Okay, Kalawa, Kalawa ĩsu yĩ Makueni. Thomas Kithunzi, ndatĩka ĩmwe nĩmine maũtũmani ma Facebook. As advised earlier, free unsolicited advice, SKM needs to craft an agenda, ĩla agenda ĩkwetwe nĩ Mũinde, that captures the hopes, aspirations, wishes, dreams and needs of the vast majority of Kenyans. Majority of Kenyans, such an agenda should capture the Gen Z concerns of accountability, transparency, zero tolerance, no to corruption, good governance, equality and equity in development resources and public job opportunities, etc. Mr. Musyoka, 2027 anguka nayo kama kawa, James Mulu. Na ĩndĩ nake mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa, aye, nasoma ũtũmani ũsu, nasoma ũtũmani wa Mbesa Mũtala. Na ĩndĩ asante sana andũ ma Facebook, nĩkwatye vu nĩ sawasawa, vau nĩnamũsomea, nĩnasoma maũtũmani ũndũ vaĩlĩte. Inenda kũka vaa navo nĩsisye andũ ma YouTube, asante sana. Naona vaa mwĩ aingĩ mũno ala mũendee na kũsĩsya, na mũvea nũndũ wa kwĩtha mũtwaminĩte na kwĩtha mũyatĩĩe kũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa, kuma mwakanĩ wa 2021 twĩthĩte tũsongete ĩmwe. Asante sana nũndũ wa kwĩtha mũitamanya naitũ. Aya, nĩ YouTube, nĩ YouTube ũyũ, nĩ vaa Sara Kilonzo easya nane nane. Asante sana na akakũna ngota. Aya, Alfred Masai easya, Erastus, we Kalonzo waitũ elea ũneenany'a nĩkĩ? Na vaa nĩ keki ya nthĩ ĩkũtilanganw'a, kana eenda vomwe tu na vayetwa, na ethĩwa eteele yĩlĩlĩke, amanye kana ndĩlĩlĩka yĩ ngw'ũ. Aya, Eric Mbwĩka, Kalonzo is the official opposition leader, the Gen Z president 2027. Manzo ya jara ba. Nĩvo vau. Aya. Anthony Kaunda Mũtuku, we really appreciate for streaming. Oh, ũneenea mathiko ma mwenda zake, mũtũtia mũtangaasi Mercy Mawĩa. Aya, asanti sana. Nĩsĩ wĩ ũmwe katĩ wa ala manaatĩĩte. Mbethĩ nakomanya na mashabiki maingĩ mũno ma ĩkũmbĩ ya siasa ngalĩkonĩ isu sya Nyandarua. Na ĩndĩ osai ngethi inyw'onthe, ndimũlilikene, ĩla ndilikene ka jamaa wĩtawa Kamzae, ũsu nĩlilikene. Na angĩ aingĩ masyĩtwa nĩmanoolile. Okay, asante sana kwa ala tũnĩthĩwa tũkomana ngalĩko sya Oljororok, Nyandarua County, ngalĩ wa katano. Miguna Miguna, mbaĩ yitũ ya Akamba yĩ discipline nene na we don't have issues much, but gospel singers makũnaa syĩndũ naĩ, mavũnĩawa nĩ nguma, na vai kyũmbe kĩvũnĩawa kĩkaumwa nzeve nzeo, tukuwe na adabu. Nĩw'o. Eric Mbwĩka, Kalonzo's next president 2027, everyone is in solidarity with his candidature. Asanti. Aya, Molly Sami, Erastus, tavya atongoi asu matũngĩe mũuo katĩ wa, aye, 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 aini asu aweta vaa nĩ ndiũmaweta. Nĩkwatia kĩu nĩtũminie. Na ĩndĩ nĩona Akamba aingĩ mena woo mũno nũndũ wa kĩu. Watching from NKR nĩ va? Nakuru. NKR ti Nakuru tu? Aya, asante sana. Nakuru, Naikuru. Martin Wambua, Manzo, mũikese kwĩtĩkĩla maũndũ ma ODM. Erastus Mutua, Manzo leo tuambie how rich is Kambaland in terms of minerals, We are very much aware that that's where politicians draws line between poor and poor people. How are we going to benefit from it? Siasa zi. Okay, Justus Muli, Kalonzo nyumbani, hawezi kuwa president, ni muoga sana, kufuata Raila tu. Brian Mulinge, let me give you a winning strategy for Kalonzo in 2027. Kalonzo achukue young running mate from Western, either Natembeya ama Sifuna, then aingie hapa Mount Kenya through Uhuru and Riggy G, awapee prime minister. Joseph Nyamai, mwambie Kalonzo please, siasa ni chenga, ajifanye anateswa na Raila na Ruto. Yes. All right. Ili, okay, asante. Na nĩneena na director wakwa ateo, mwĩmwene, lakini we nĩtwaneena nake. Kwoou, eka twende na kũsoma SMS. Joseph, mwambie Kalonzo please, siasa ni chenga, anajifanya anateswa na Raila na Ruto ili, hai? Oh, ahurumiwe, watasimama na yeye na kuambia ukweli. Oh, nĩ kenda sympathy vote. Eric Mbwika, ticket 2027 ni Kalonzo Gachagua. Okay, Sarah Kilonzo, tuko manei nane nane. Okay, sawa. Na Brian Mulinge, Kalonzo Gachagua 20, no, Gachagua anajulikana ni mkabila kwĩanana naku. Tony Katz anasema, also kindly tell Wiper to quit Azimio and go it alone. Again, I repeat, Kalonzo should forget Luo votes, because they now belong to Ruto. Ezron Kakai nake asya, I'm from Bungoma County, huku tunajua Kalonzo tosha. It's time for him to lead the opposition. Ũsu ngalĩko sya Bungoma, eh? Sydney Munyalo, salimia Honorable Mike sana, big thing in Machakos 2027. Jacinda Mwangangi, Maanzo, uongo mtupu, Kalonzo ameisha. Charles Philip, Erastus Keli, atongoi asu onthe maimea kana 2027 line up ĩkeetha ilye ũu: Kalonzo Musyoka president, Gachagua DP, Matiang'i prime cabinet secretary, that's the Gen Z dream come 2027. Nĩ Charles wa Kĩkĩma 001. Aya, motũmani wa mavũthũ nĩ kenda nose simũ, nenda osa simũ. Maanzo na Kalonzo wake maeke kwĩyendeesya kwa Gen Zs, nũndũ kũvikĩa vau, nĩ maanĩkĩte mũno ĩtina wa Mũsumbĩ Ruto kwoloota amemba ana ma ODM methĩwe maminista, nũndũ aingĩ moo nĩ aatĩĩi anene mũno ma Raila. Aya, Richard asya Maanzo, eka ũkathĩa Gen Z, vai vandũ Kalonzo eumĩlĩla 2027 force ya Raila, na force ya Raila na Ruto, Kalonzo ndamĩpasũa. Richard Kĩsio, ngalĩko sya Mũmbũnĩ Masakũ. Aya, Kalonzo tosha 2027, ũsu wĩtawa Joshua Yundi. Maanzo uko sawa. Na ĩndĩ nenda ũsisya maũndũ matena nasoma ta mũndũ Robert Kĩmilũ Mbovu, yasya vai kĩndũ kĩ wasyo mũnene ta mbaĩ kwĩthĩwa ngalĩko ya ũlei, hasara tupu. Woni wakwa nĩ vaa Katheka. O ũsu nĩ woni wakwa vaa Katheka Kauĩ, Kitui West. Okay, asante sana Steve Ngila. Maanzo twambe ũlika silikalĩnĩ tũye namo. Ũsu ya mwambe ũlika silikalĩnĩ mwambe ya mathunya yĩmwe. Maanzo ndena ũito wa Ruto, sua yake nĩ ĩthou, kasanga mũomo, kana, yes, mũomo. Na ĩndĩ Benson Musembi, Gachagua amesema atatafuta Kalonzo, don't worry about. Sela Mbithe, Maanzo, kama DP ameshinda Ruto, je, Kalonzo atawezana na Gachagua? Na ĩndĩ Robert Mulaki, what finished Kalonzo ni kukosa msimamo, full stop. I don't know how he will redeem him. Robert from 001. Asante. Susan Maina. Susan Maina, niko Kahawa West, Maanzo tosha. Asante sana, Suzi. David Mutinda, baba, ona atevo Akenya aingĩ masyaĩĩsye Soja Buffalo. Soja, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. All right. Mbĩtĩkĩle nambe kũũngamĩsya vau. Maũtũmani ma YouTube, eh? Asante. Nakwata mwanya ũngĩ nĩngũminũkĩlĩlya amenyu nũndũ nona me maingĩ mũno. Kwoou nĩenda osa simũ, Director Lois, eh? Nĩenda ũnengelelye simũ. Nĩenda ũnengelelye simũ kadhaa. Nĩ kenda twĩw'e namo ma simũ measya ata, tũsyoke kũu kwĩ atongoi, na ĩndĩ wĩsa ĩthĩa nĩtwaendeea nesa na twĩendeea na kũmina kĩlungu kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Aya, nĩenda simũ. Wakũna simũ, yĩthesya wasya wa TV kana radio 0799 870 066. Simũ ya mbee nĩyo. Simũ ya mbee. Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneenete naũ? Hello. Yes, nĩneena naũ? Nĩ Mũtinda kuma Masakũ. Mũtinda kuma Masakũ, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ, yu nĩneena ĩ. Ĩĩ, nĩyo ĩvinda ya mũtongoi Kalonzo. Ĩĩ. Na vandũ va mũtongoi Kalonzo yu kũtinda inwania no Kamba ĩ. Ĩĩ. Kũndũ kũla kwosiwa andũ ta kũũya kwa nyamũ ii syĩtawa Njaluo. Yes, asio Nyanza tu. Aendany'e na andũ aa mwana ũũ aatĩĩe mũndũ ũũ wĩtawa Bobi Wine. Na andũ ala maninie ũtw'ĩka nĩmooswa ayĩkala ta wolwa nĩmo. Ĩĩ. Na aisyoka ĩngĩ ailika o vaa andũ ala mekwĩtwa akina Oparanya. Ĩĩ. Athi ose andũ angĩ na aikwatya ngavana ũũ ũnũkwĩtwa Natembeya. Ĩĩ. Na nũndũ andũ aa mena loopholes mbingĩ ila mena makosa maingĩ ma ufisadi. Yes. Mayumya andũ na maimalany'a o nesa, na ala manaĩ namo mayũka mayasya ti andũ moo nũndũ nĩmetĩkĩlanile na ufisadi. Ĩĩ. Na aisisya kĩla ngalĩko. Yes. Aithi, aisisya nthĩnĩ wa kĩla mbaĩ. Aithi aineena ũkweli ũndũ mũzee ũũ wĩtawa Mbaba ũneenaa ũthũku wa andũ, na ayony'a andũ ũndũ ũnũkwĩsa ũneena na silikalĩ, ũnũkwĩsa kwĩka mwene nthĩ. Yes. Yu nũkwona tela 07 wokĩlĩte ayasya nũkumĩlya free education. Ĩĩ. Siasa nĩ mata ya kũatĩĩa kĩndũ kĩla mũndũ ũkwona kyũmĩĩtye mwene nthĩ na ũimũtavya kĩu nĩkyo ũmwĩka. Ĩĩ. Na nũndũ andũ aa nĩmaendee na kwĩthĩwa maiĩa. Ĩĩ. Syĩndũ ila syĩkĩtwe nĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, ayũkĩla ayasya nũnũũtheesya ũshũrũ wĩse kwĩthĩa, o na ethwa nĩ petro nĩwaĩlĩte kũka kũũngama kwa 129. Yes. Na nĩ kana wĩse kwĩthĩa nayo economy nĩyooka yaseũva. Aisyoka ayasya nayo nĩ kana economy ĩtw'ĩke nĩyaseũva, nũnũũtheesya kĩndũ kĩtawa school fees, nĩ kana ose kaushuru kidogo. Yes. Na ayumĩlya ala mawĩa make waasya ma 2027. Addition, yes, mwene nthĩ ena thĩna wa kwĩthwa aitilwa ũshũlũ mũnene ũkethĩa kũi na mawĩa na andũ makĩtie kwĩka ũkengwa. Twambĩlĩlilye ũkengwa syĩndũ syeetawa laptop sya syana. Yu no tũnakengiwe ĩngĩ kana andũ 500 makaandĩkawa nthĩnĩ wa kĩla mwaka. Ĩĩ, wĩ mina. Na nĩtwene ũvũngũ ũla ũendee. We nĩ mũndũ waĩ wa mũkataba wa Kibaki ĩla maũngamĩte ĩmwe. Ĩĩ. Aneene atavye ene nthĩ, ĩla ũnũnengwa kĩvĩla kĩĩ, eĩka andũ ata nĩ kana asongye ũvoo ta wa Kibaki. Na aisisye syĩndũ ila ta kũthooa syĩndũ sya mbaa mota na mĩtokaa, itheewe na mũndũ aiete ũvoo wa fuel levy, vau nĩvo ũnũũtilĩla mbesa. Ĩĩ. Nĩ kana mũndũ asonge mbee. Vau novo Kalonzo ũtonya ũkilya aili ũ mwene nthĩ akamwenda. Ĩĩ. Na aimantha andũ aa ma Gen Z wĩse kwĩthĩa nĩmasonganĩtye namo. Asante. Na aisisye vigogo. Yes. Ethwa nĩ sya Coast. Ĩĩ. Ve andũ amwe matw'ĩka ma Coast mainalika nthĩnĩ wa silikalĩ. Aimea twĩneene nĩ kana tũseũvye silikalĩ ĩla nzeo. Thank you. Yu ũsu nĩ ũndũ ũmwe mũtongoi witũ Kalonzo, nũndũ ona nde na opponent ngalĩko ĩno ĩngĩ. Aũme aa angĩ mekalĩte ngalĩko ĩno. Aĩlĩte ũkilya aili ũkethĩa nĩwene mũndũ vinya wake vala ũĩ na aisisya. Aituma ndũũ na aũme ala angĩ meawa e na Mbaba nĩ andũ methĩawa me skin tight. Ailikana na andũ, aineenany'a na andũ ma IEBC, aimatavya ũndũ andũ matavaw'a, aithengeanĩa na andũ ala angĩ mekwĩthwa me ituo ila ingĩ maikũna kula, aimatavya syĩndũ na aima promise syĩndũ nzeo. Ũtũmani waku wavika. Kwĩthĩa nũtonya ũkilya ili atonye kũvikĩĩa level ya kũya ĩũlũ Kalonzo, no mũvaka atavye andũ maũndũ maseo. Nũndũ ngalĩko ĩno ĩngĩ nĩyĩkĩte maũndũ mathũku ma ũvũngũ from 2013 kũka ũvika yu. Thank you. Nĩvika o vau. Aya, asante. Aya, ũsu ũtũmani wake nĩwavika nesa, nĩwanengane mawoni make kĩla Mheshimiwa Kalonzo aĩle ĩka. Kwoou, nenda simũ ya kelĩ, netele simũ ya kelĩ Maanzo, aandĩkĩte Maanzo. Maanzo emea vau, ve Kalonzo akamba twaavũthw'a mũno. Maanza ĩ syĩtwa yĩngĩ. MCA wa Kitui Manzai, syĩtwa yĩngĩ. Pamoja Chatune, netele simũ ya kelĩ Kathithu Michael Mulumbi, asanti. Tavya Kalonzo, yĩĩ nĩyo ĩvinda yake, nĩngũsoma ũtũmani ũsu baadaye. Hello, Mũtongoi. Aĩ mambĩtaa Mawĩa wa Tito kuma kũu Ngĩĩnĩ Mĩtavonĩ. Karibu sana Mawĩa wa Tito. Ndicheleawa nĩ ĩkũmbĩ ona kwĩ mbua. Asante. Nyie ko nĩngethesya atongoi asu mũno. Maketheka vyũ ayo. Na nĩngwĩtĩkĩla na Mũindo ũndũ ũkũweta. Na ĩtaĩlĩte ĩkasa mũno Akamba, nũndũ natata ũlilye ũndũ kĩthokoanĩte. Ĩĩ. Nĩtũtonya ũkothokoanw'a ithyĩ Akamba ĩngĩ. Ũkesa ĩthĩa tũikwĩw'ana. Na ndikũlya-ĩ, yu vaya ve Gachagua, Gachagua akaelya uma naĩ mũnini ya mũsumbĩ. Ĩĩ. Nake Kalonzo nũkwenda kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ na aĩ mũnini o wa mũsumbĩ. Ĩĩ. We Gachagua wĩona etĩkĩla ũsyoka ĩngĩ mũnini ya mũsumbĩ, ndaĩlĩte ĩndĩ ayĩtya ũsumbĩ, Kalonzo no ũkwĩtya ũsumbĩ. Nĩmaĩlĩte ũkwatĩanĩa kĩla kĩvo nyie nĩasya Kalonzo enda nesa. Ĩĩ. Amanthe ũndũ ũtonya ũkwatana na andũ me na vinya. Na itembea Kenya ose andũ. Wona atina ĩkalanga ũu na maieka kũlikĩla ngewa sya Gachagua nũndũ yĩu nĩona no ĩsingaa. Yĩũkũnwa ĩ kana wĩse ĩthĩa ĩtoolanĩlw'a syĩndũ ila syĩendee. Ĩĩ. Kwoou nĩasya tenda kĩvĩla taĩlĩte kũlika vyũ na tũimantha syĩ kĩndũ kitũ kya kwĩkwĩtya kula. Ĩĩ. Ũndũ Ruto wookie na bottom up. Yes. Kalonzo ve mũtindo wookĩte naw'o waasya nũkũete wĩse ĩthĩa ĩ 24 economy, tĩkathũkũmaa masaa 24. Ĩĩ. Akamantha o kĩndũ kĩseo kesa ĩthĩa wakwatany'a andũ nasyo, na ayĩtya kula nasyo ate kũtangatanga. Thank you. Ethe na njenda. Ethesya andũ asu no ia Mũinde omevu na endete yĩyũmya ona itũ Akamba tĩ. Nĩweew'a. Aya, asante. Akamba twĩyũmye vyũ. Asante sana Mawĩa wa Tito. Aya, neteele simũ ya katatũ, neteele simũ ya katatũ nendee na kũsoma maũtũmani mailĩ 3 9 1 5. Tavya Kalonzo, ĩĩ nĩyo ĩvinda yake. Mũtula aisye nĩtũũmatũmĩa nzũkĩ mathaũka na Akamba. Nĩ Job Makau ngalĩko sya Mũlolongo. Ngavana Mũtula athatie mũno nũndũ wa kĩla kĩko kyaendee Jaramogi Oginga Odinga Foundation. Asya no tũmatũmĩe nzũkĩ masye. Asya nũndũ mo mena mavia. Aya. Hi, ni Sharon kutoka Machakos, ambia Maanzo nasikia. Unasikia nini? Asante. Aya, neteele simũ ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Neena na John Nzoka. John, mpaka kwamba ongelela wasya na wendavya umĩte ngalĩko yĩva? Umĩte va, John? Ani ngũthĩte na mĩana ĩngĩ neenete redio. Nyivĩsye wasya wa redio. Nyivya wasya. Nyivya. Bwana. Mambo ni mawili hapa. Utusikize ama tukusikie, ama ajisikize. Asu nĩmo maũndũ elĩ, Lois. Aya, maitũ vaa nĩ elĩ. Mambo ni mawili. Hello. Nĩneena nao. Kĩtala kũtangĩthya mũima kuma kũu Mũnyanyi Masakũnĩ. Ĩĩ. Nĩasya, twalingya nesa, ũkalika masavu ala mekĩtwe vau mbee, kwenda yu ũketheka. Nĩtwaketheka. Walingya masavu ala mekĩtwe vau ma kĩsiasa, ti masavu manini mũno, nĩ masavu ma mũthĩnzi atũmwe, atũmwe kwĩ ikuru. Ĩĩ. Andũ aa maũthaũkana, walilya njo ũndũ watiwe kuma kuya Mombasa, Oparanya, na walilya andũ asu mosiwe onthe na mbandi kuma kuye na Mbaba. Kalonzo ate mũkwate kw'oko nĩ Mbaba, vai vandũ umĩla, andũ maekũkenga, Akamba maekũkenga, Akamba ala angĩ. Ehe. Syothe ila syĩkĩtwe masavu nĩ mbanga sya mbaka na 2032, nũndũ yu ona Gachagua akauma na yoka na Kalonzo yu oyu. Ĩĩ. Na isinda asu masavu moo mekĩte makamina kĩla kĩndũ. Yes. Kwoou kĩla ndonya ũtavya Maanzo. Ĩĩ. Na amataa Kalonzo. Ĩĩ. Mbee, ta Akamba, twĩeleza twĩũneenanĩa nũsu tĩkembovosa mĩsakwa, ona etha twĩosa ĩana. Ĩĩ. Mũno tũyona maitwĩa pole na pese, naitũ Ũkamba witũ nĩw'o wĩanĩa nzaa, nĩw'o wĩanĩa sua, twalilya malĩlĩ, twalilya Konza City nĩsu yakwamie, ĩvinda kwĩw'a ikũlw'a ngewa, Thwake Dam, vau. Ĩĩ. Na maũndũ angĩ maingĩ na title deed kũu Ũkambanĩ. Kwoou, ona nyie nĩevatonyeka ndeto ĩno ya Ũsũngĩo Ũkamba ayasya, vetwe na vaume, twaĩlĩte ũmũumanĩa kĩ-mbaĩ, mũndũ ũsu ũkethĩa naitũ ĩtamũumanĩa, nũndũ twĩona matũtwaĩte naĩ. Asante. Masũanĩe ũndũ meũtũtũnga twĩthĩawa twĩ o silikalĩnĩ, o na ĩla veĩtha vailyĩ ata. Ĩĩ. Kĩvĩla kyu kũka Ũkamba, na kyasya meke makalĩ mũno. Asante. Ĩĩ, we. Athimĩkai. We, ũsu asya, ũla wasya, vamwe na vaitwaĩle kumanĩwa vyũ. Aya, twose simũ ya kana. Enda simũ ya kana, netela simũ ya kana, ve mũndũ ũkwasya. Ehe, okay, katwose simũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneenete nao? Ũneenete na Mũkũnga kuma kũu Kitui West, ngalĩko sya Kabati. Kabati, karibu sana. MP wakwa e Mama Shambi. Ĩĩ, Mheshimiwa Nyenze. Eka nambe kũtavya Manzo kĩndũ kĩmwe. Ũtavya kwĩthukĩĩsye vyũ. Ethĩa nĩmesĩ nesa Kalonzo nũkwenda kĩvĩla. Kalonzo nĩyumĩle na ilika ngonĩ ila ingĩ. Na ayĩthukĩĩsya ala momũtaa. Yu Kalonzo kakwaĩla vaa kwa kwĩthĩa atai ala make momũtaa, ala makwĩtwa ma kyama kya Wiper, ala makwĩtwa ma ĩ kyama kya Wiper. Mayenda ũmũtavya ũw'o. Maina ũmũtavya ũw'o, mamũtavye mamwĩe atĩ manthane na andũ me na vinya ata, na tembea ngalĩko isu, masisye, masisye, methĩe andũ ala moo meekwetye ta Njo ngalĩko sya Mombasa nĩmoosiwe, namo mathi mamanthe andũ me na vinya. Ĩĩ. Wĩthĩe nĩmalikana namo, lakini makwata kya kwasya kwĩkũna kĩthũi Ũkamba. Nĩmonũa mũno, atasya Kalonzo witũ we nũambĩĩe kũlikanga. Ĩĩ. Atimwa kĩndũ kya mbee, laundi ĩĩ nĩ, kĩndũ kya mbee nĩ ambe kwĩthĩa na mũsimamo. Yes. Na isisya andũ ta ala make maaie Ũkamba, ta Mũsila, Kĩvũtha, Kalũkĩ, ambo mosa matũngĩanĩe manene wasya ũmwe. Ĩĩ. Na me kũu ethĩa ekaa atĩ, na ve mũtumĩa ũngĩ witũ tĩthĩa atĩ mwĩkwetye sana wĩtawa Senator Kĩĩa. Yes. Alike nake amũmanthĩĩsye kula wĩthĩe nĩmalika Ũkamba, ĩmathiũũka yu mauma Ũkamba mathiũũke kũũ Kenya yonthe makomanie. Ĩĩ. Nĩkwĩthĩa Ruto ĩla wendie kĩvĩla, we ndaatinda eyetelete mũndũ aĩ asye nĩwe. Ruto akitie ũlikanga, ona tĩneekaa kũkita ũmume ĩtina we Ruto akũisye. Ĩĩ, wĩmina. Kũu tĩtavye Kalonzo witũ, Manzo nĩwe ngũtũma. Nũndũ nĩtĩsĩ tivikĩa Kalonzo, nĩaia mũtavya amwĩtĩe ĩtina wake ithyonthe Akamba. Ae. Nake nĩasisye ngalĩ ĩsu yake wĩthĩe nĩyalika andũ ma Kenya yonthe wĩthĩe ithyonthe no itũ twĩkita kusũĩsya osanie kula kũu kw'onthe wone kĩndũ kĩĩ twosa ĩndĩ kyavĩtĩa vu. Ĩĩ. Akamba titonya kwĩkala kwa ũpinzani. Asante. Tavye Manzo na wimwe na mũtũma vala ve Kalonzo iyamwe mwana neke masavu nesa. Mwe ũtinda nesa. Twĩkwayũkama nesa twamina. We, kana ĩndĩ kwa wĩ kũu kwakya, ũtinda nesa. Haya. Ĩsĩ mũingo sua no yake. Lakini simũ ĩsu ti ya mũingo. Tose simũ ĩngĩ. Aha, aha, salimia anene asu na ĩkũlya Manzo senda wakwa nĩkĩ mataũnganaa na lelũ wa Kambo kũthi Iĩ Ndundu nginya Kavungwa. Kwĩtawa? Asante. Hello, Mũtongoi. Mwatinda ata? Nesa twĩiwe. Nĩ mũseo ngethesie seneta ũsu wakwa. Seneta Ndwakele. Naketheka. Ĩĩ, nena mwana wa bodaboda kũu mũsyĩnĩ wa Wote. Ĩĩ. Anyele kĩndũ kwenda ũtavya Akamba matakĩte. Aha, weta. Mũndũ ũtekĩte tũmaũ kwa athoni. Na yasu nenda nĩmaanisya atĩ, Raila keka nĩwĩthaa na ũtonyi ĩthaa atw'ĩkie mũsumbĩ. Ĩĩ. Na yu nĩ wakati wa Mũkamba, Kalonzo asumbĩke. Ĩĩ. Nũndũ ona katĩ wa andũ ala me silikalĩnĩ, vaingwa mũndũ ũteeteta Kalonzo. Ĩĩ. Ndaakwatana na makothe. Kũu nenda kwasya ĩ. Akamba mekala na siasa vaa kĩthekanĩ, Kalonzo ũũ no wakati wake ũtw'ĩka mũsumbĩ 2027. Nĩnaminĩte na Manzo na ndĩsĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante, simũ ya mũthya yu. Ehe. So nĩwambĩkya ũtũmani wake twosa ya mũthya, ĩkenda yu tũendee. Mike Sonko can be of help to Kalonzo. Nixon Musyoki. Aha. Na akasyoka akasya Johnson Muthama and Mike Sonko. Aha. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneenete naũ? Atawa Yesu. Amen. Nĩ James Mũsomba Kasini kuma Takuole. James kuma va? Wala ũtwa Matilikũ, ũsu ũndũ wĩtawa Matilikũ. Matilikũ Makueni, pyũ. Ĩĩ, mandũ mũsomba ũsu vata mũno. Ĩĩ. Tũneendeaa nena ũw'o na we akusaa na vandũ vamwe ndekwelũlũka. Ĩĩ, nĩmwendeaa kwĩkĩĩ kwakwa mwene, na nĩmũsapoti kuma Makueni mũno vyũ na andũ onthe, vamwe na ngavana. Aya, ete woni kana ĩkũlyo yu. Walika mũndũ ũsu. Yo atumĩa asu mewona. Kalonzo we, thiĩ. Mwe wasya waku wa manzo neiyo na yu Kalonzo ĩla ũkalika simũ nĩw'o mwa mwingĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Kethanya Matindiko Lois, tũngamĩlye vau tafadhali, eh? Nĩona great work by Muinde Nixon Musyoki. Na ĩndĩ atongoi, nenda tũngamĩlye vyũ twa maũtũmani nĩ maingĩ mũno twĩsomina, na ĩndĩ ndiamba kũmũnenga mavoo mate maseo mũno kwa aatĩĩi maitũ ala maendee na kũatĩĩa ĩkũmbĩ ya siasa, na ĩndĩ nĩ inyuĩ mwĩ vano, o tondũ mũkwona twĩ na Mheshimiwa Maeke. Mheshimiwa Maeke, ona ayũka studio, ndaiw'aa nesa, kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nĩweethĩwa aisemba sivitalĩ. Kwoou, tũyĩthĩwa nake yĩngĩ kwa oyu. Mheshimiwa Maeke nĩwathi kwamba ũkwata ũiiti. Ketha nĩmũkwona ayumya kĩtambaa mũno, ndethaa ayĩw'a nesa. Kwoou, kwa oyu, Mheshimiwa Maeke nĩwamba ũthi sivitalĩ, amba ũkwata ũiiti. Unfortunately, twĩtha nake twĩminũkĩlĩlya ĩkũmbĩ ya siasa nake, na ĩndĩ quick recovery ya Mheshimiwa Maeke. Twĩsaũmina nake ĩndĩ, nũndũ wa maũndũ ũu methĩwa, nĩwamba ũthi sivitalĩ, oyu tũũneena. Aya, Senator Maanzo. Kana sati nĩthukĩĩsya Akamba nesa, na nĩngwĩw'a aingĩ nĩmene vala tũendete na angĩ mena nzika. Nĩenda kwasya kuma tene nĩtweeie Mheshimiwa Kalonzo naume Ũkamba na ithi aketye kula kũndũ kũngĩ. Na nĩngwenda kwasya kana kũvikĩa vau vavikĩte, siasa nĩ mbĩndũku Kenya, na Mũkenya yu ti mũndũ wa ũkenga ĩngĩ. Ũw'o ũla wĩvo nĩ kana silikalĩ ya Ruto ona ongelany'a na andũ ma Raila maitethya Akenya matũ ũndũ meeka nginya 2027 ĩvike. Na ndyasya kana thĩna ũmwe mũnene ũtumĩte ĩ silikalĩ yake ĩvũtha nĩ kana kaũ andũ amwe me ngalĩko ya Ruto makwatĩĩsye deputy president woo. Deputy president woo alikile thĩna ĩla waisye finance bill ya 2023 yĩna thĩna vandũ. Ĩla woonie andũ ma KRA maendete kwosa koti wa mavakato vandũ vetawa Murang'a na malũnganw'a namo. Nĩenda kwasya President Reagan wa America oosie ũsumbĩ ĩvinda ũsumbĩ wa America waĩ na thĩna mũno nũndũ ngarama ya maisha yaĩ ĩũlũ. Nũndũ weekie atheeisye makoti na atetheesya kwambatya viashala nini syaandĩka andũ aingĩ na andũ aingĩ weethĩa mena ũkwati na maĩva koti mwĩanĩu America na America yathi na mbee. Na enthe mũsumbĩ ũmwe ũla weekie nesa mũno katika nthĩ ya America. Kwondũ vau ti atĩ Kalonzo nde na agenda, Kalonzo ena agenda nene mũno ĩkwasya nthĩ ya Kenya nĩmine ũfisadi. Thĩna ũũ w'onthe mũnene nĩ ũfisadi. Tũkolanĩsya koti siĩtwe na andũ anini mate ũndũ mekwĩka. Ĩsu nĩ kĩndũ kĩmwe kyaw'o. Kĩndũ kĩla kya kelĩ, atongoi aingĩ Kenya maina ũw'o, na kĩla kĩngĩ nĩ ũvũngũ. Nake Mheshimiwa Kalonzo enda kwasya nenda kũũngama na ũw'o, na nenda mbunge yĩke kĩla kyaĩlĩte, na koti yĩka kĩla kyaĩlĩte. Kĩla kĩngĩ nĩ haki katika mwene nthĩ. Haki nĩ justice. Justice nĩ ũw'o. Ũndũ maũndũ maĩlĩte nthĩ kwa ili. Na ũw'o ũmwe wĩ Kenya nĩ kana ona ethwa nĩkũnaandamaniwe, na ethwa maandamano nĩmanalikile thĩna, matw'ĩka nĩmanalikĩlwe nĩ goons. Andũ ma Kenya makaandamana matekwĩkw'a tear gas, matekwĩkw'a isasi, maandamana nesa na matĩnũka. Kwoou andũ ala manooaiwe, vai ũndũ kũtonya ũkilanĩlw'a kũkatw'ĩkĩka syana syeene syĩ ngw'ũ. Neew'a amwe motangaso tũmemenĩ matesĩwe kũla maĩ. Vaaya City Mortuary na mĩĩ 60, aĩ andũ makwenda kũavĩthw'a na kũseũvya silikalĩ ĩngĩ. Ũw'o ũla wĩ Kenya nĩ kana no mbaka haki yonekane kwa andũ aa manooaiwe na ala manaũmĩiw'e. Na nĩnoonie kĩveti kya kũya Central Kenya kĩyasya kĩenda Ruto akĩtavye mwana wake eekie makosa maũ na kenda avikĩe na kũawa. Na kwondũ ũu, kĩĩo kya iveti na kya mĩsyĩ ĩno ti kĩndũ kĩnini, na ti kĩndũ kĩtonya ũtw'ĩkĩka nthĩ ya Kenya no ĩendee kũu. Kũu Mheshimiwa Kalonzo nũkwasya kwĩthwa na haki mbee. Yĩla andũ manakimĩwe kũya Ilovi nĩmeiwe meũnengwa 10,000. Maasyona na makimĩwa, na amwe maingĩ na syana syoo mbingĩ, isu ũsyona maandamanonĩ. Okay. Kwondũ ũu, wĩmina. Ũndũ ũu namba nthĩ ya Kenya ndĩkwĩsa kwĩthwa no haki. Ndikwona kũvikĩĩa vau, ona ikakũnwa ũmũnthĩ, vai ũndũ Mheshimiwa Ruto ũsyoka. Ona ndaũngamĩte ya Raila. Na timu wa Raila nĩ ndũneanĩwa nĩ yĩko yu yĩnoosiwe. Na kwondũ ũu andũ aingĩ, ona anasiasa nĩmekwenda kwona ũw'o na kũmina kwa ufisadi katika nthĩ ya Kenya. Kwoou nĩtwĩĩte Mheshimiwa Kalonzo naũngame ena kyama kyake, na aseũvye coalition. Ingĩ nĩtwĩsĩ ila syĩtwĩe vo syĩna mathĩna, ona vala nĩsyo syĩ mathangũnĩ ma silikalĩ. Kwondũ ũu, ithe tũũsyoka na ĩtina, nĩtũũthi na mbee. Akamba ala meenda ũtũatĩĩa, matũatĩĩe, ala mena nzika meteele, tũkamaetee ũsumbĩ, na tũyona nesa 2027 ti vaasa, na maũndũ maendeea na kũvyũvya ũndũ mavyũvĩte, ndikwone 2027 ĩtĩvika. Thank you. Aya. Ve ĩkũlyo, by the way, ve ĩkũlyo kũlyo ĩũlũ wa mbunge ya Senate na National Assembly. Nakũlw'a makũlyo kauta, nĩnakũlw'a ũvoo wa Thwake, nĩneew'a Konza iwetwa. Nenda kwasya mĩradi mingĩ Kenya nĩũngye, Thwake yu yeteelete mbesa, yeteelete budget. Konza andũ aingĩ nĩ enũku, nĩtũkwenda Konza ĩsyoke ĩendee na kũendeea. Na nenda kwasya kana mbunge nĩ ya Senate nĩvĩtũkĩthasya mĩao mbingĩ. Na mũno mũno ala manookie oyu, mokie masembete mũno. Lakini yu, mwĩao wauma Senate, no mpaka ũketĩkĩlwa nĩ National Assembly. Na yu National Assembly maendaa makakinyĩa nthĩ vu, nũndũ mĩao ya Kenya ĩvĩtũkĩthaw'a kwĩanana na ũndũ silikalĩ ĩkwenda kũvikĩa vu ũmũnthĩ. Na kwondũ ũu, ndikwona mĩao mingĩ ĩtĩvĩta nginya 2027, ĩmwe nĩ mĩseo mũno, na ndikwona kw'oko kwa ũsumbĩ ũla wĩvo kũivĩndũka, ate maivĩndũa nĩ Gen Z. Bado mĩao yĩvĩtũkĩthw'a o ũndũ yaumie State House, mawoni ma mwene nthĩ matekwĩthukĩĩw'a. Okay. Na kwondũ ũu, no mpaka, etha nthĩ ĩno nĩkwĩsa ĩthwa na ũtanu na maendeeo na kũsonganga vandũ, mawoni ma mwene nthĩ methukĩĩw'e. Ti Ĩsungwa wĩsĩ syĩndũ e weka. Kwĩ andũ aingĩ Kenya oĩ kwĩ Ĩsungwa. Aya. Na kwondũ ũu, no mpaka mawoni ma mwene nthĩ. Na etha mĩao ĩendee ũvĩtũkĩthw'a ya ũkatili, ndikwona yĩsa kwĩtĩkĩlwa nĩ ene nthĩ mũthenya o na ũmwe. Thank you. Mwinde? Nĩasya ve mwĩthukĩĩsya ũmwe wasya, nĩtũvũa Kalonzo, nĩngũvũa Kalonzo, lakini ithyĩ twĩthaa tũi analyze. Nĩasya ithe ĩla ngũneena nĩw'aa ndi quote evidence hasa mũno. Either historia ya mũtongoi kana o ũndũ nzeve endete yalukĩte. Nĩasya kwa ĩla twĩka analysis ithyĩ twĩendaa tũatĩaa kĩla kĩvo, kĩla twene. Kũu twĩthaa na ila twĩtaa emotions sya kyama. Kũu no kĩtha wĩna emotions sya kyama ũkethĩa ila twĩtaa partisan. Kũu kwa analysis tekala vaa katĩ twĩthaa twĩ bipartisan. Alright. Nĩ kenda tũete balance ĩla yaĩlĩte. Yeah. Lakini nĩasya nĩtwĩw'a ene nthĩ maineena. Ala twĩthĩtwe tũi analyze silikalĩ ya Kenya Kwanza, na hasa kuma ĩla Mheshimiwa Ruto woosie kĩvĩla. Nĩasya nĩwetete vaa mala maingĩ ngasya, wasisya indicators mbingĩ ila syĩndũ syonanasya kana ũndũ silikalĩ ĩendee na ũthũkũma, na ũndũ mũsumbĩ wĩna ĩla twĩtaa impact, mbingĩ sya Kenya Kwanza tũyũtiki kĩndũ. Nũndũ ta yu ũndũ senator waweta, ala mwĩsĩ Kenya nesa, project mbingĩ ila syaendee, Mheshimiwa Ruto ayũka kũavĩw'a, nĩmwaũngamisye. Na mambĩĩsya ingĩ syoo. Na ĩtwĩsĩ sii syoo syambĩĩw'a nĩkĩ? Nũndũ contract ila syansainie kana ila syaendee iina mavaki. Kwoou ila tũkwambĩĩsya mpya syambĩĩw'a nũndũ wa mavaki. Na nĩsyo twonete controversy ila syĩvo, nĩtwonete ĩno ya JKIA, no tũiw'e ũndũ yĩendee. Sya affordable housing twĩthĩtwe tũiweta vaa tũkasya twĩthaa twĩsĩ ona twĩsĩ ma contractor na ũu. Tũyĩsĩ masainiawa ata. Kwoou project ila syaendee nĩsyaũngamie. Na imbingĩ ona ila sya Ũkamba syaendee ta yu Thwake na Konza nini, nĩtwene nĩsyĩndũ syaũngamie. Nũndũ yu makwete ũmantha contract syoo. Kwoou isu no indicator ĩmwe ya kwonany'a ve syĩndũ mbingĩ sya Kenya Kwanza itaendee nesa. Wasisya ala twĩta vala mwene nthĩ ũĩ, nĩvo tũnonaa yu makoti moko kũna mwene nthĩ mũno. Nĩtwonete ala mena syana syoo university, nĩtũkwona ũndũ PEC wa university na ũtolongile syana. Na wathokoany'a andũ wethĩa ona syana mbingĩ nitonya kũkosa kũi university. Nĩtwene ngalama ya mĩkalĩle, nĩasya kwĩ syĩndũ mbingĩ iendee naĩ. Kwoou katika ĩla tũkwasya yu performance ya silikalĩ ya Kenya Kwanza, yes, nĩnengete mũndũ ũngĩ ũla wĩna idea nzeo, opportunity nzeo. Lakini no nginya wone ĩ opportunity, noimantha ũndũ ũmĩtũmĩa. Na vau nĩvo tũkeũete, ĩla tuwe twĩasya Wiper ĩmanthe agenda yayo. Twĩasya, sisyai opportunity ila ietetwe nĩ mawonzu ma Kenya Kwanza. Na asa mũno mawonzu ala meũkũna mwene nthĩ mũno. Ĩĩ, ĩmwe kwa ĩmwe. Na mũitũmĩa mawonzu asu, mũtũnenge alternative. Nĩw'o naisye tweke kwĩka kũkũna siasa sya Wiper ta tũũtekea. Ati ta tũtekeete kĩndũ kyaumĩla kwa Riggy G, ati motion yake kana nini. No nginya katika strategy mũketha twĩsĩ ĩno nĩyo agenda yitũ. Na tũimantha ũndũ tũũmĩta. Alright. O mũikosoa silikalĩ, no nginya mwĩthe mũinenga andũ. Ketha Kenya Kwanza tiyo alternative. Ĩĩ, mũmanye alternative. Tũnengei alternative. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte, na tũkwenda pengine Wiper. Alright. Methe matonya kũũngama. Na nĩasya, nĩtwaĩtye, ĩla mũneena na atongoi, na ĩla tũneena na atongoi. Na wasisya mũtuo wa Mbivilia, mũsumbĩ nĩwethaa na atai. Na atai mayokaa ũmũtavya kĩla ũkwenda kwĩw'a, mokaa ũmũtavya kĩla kyaĩlĩte kwĩw'a. Ona ĩla Mbivilia yaĩ na athembi, ĩla kwaĩ athani matũmwa kwa mũsumbĩ, mayaendaa ũmũtavya kĩla ũkwenda kwĩw'a, maendaa ũmũtavya kĩla waĩlĩte kwĩw'a. Ĩĩ. Kũu syĩ kĩvathũkany'o. Tweke ũtavya mũtongoi witũ kĩla ũkwenda. Kĩla ũkwenda kwĩw'a. Tũmũtavye kĩla waĩlĩte kwĩw'a. Ĩĩ. Point nzeo. Kũu nĩvo tũweta. Asante. Kũu ekai mũtongoi witũ nĩ kenda tũmũtethye. Ĩĩ. Tũmũtavye kĩla waĩlĩte kwĩw'a. Ĩĩ. Ti kĩla wakwenda kwĩw'a. Thank you. Ĩĩ. Na mũmbĩtĩkĩle tũmine na maũtũmani manini vyũ nĩ kenda tũmine. Twĩsa kũmina maũndũ aa ũneenany'a w'onthe nĩ mũnene wa Kasululu, Garissa following. Asante, Elijah Mweni. Yakwa nĩ ya Kalonzo, ona mwambĩka ata? Steve Ngene, Erastus, pole kwa Mheshimiwa Maeke, quick recovery. Tũkaema ũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ nũndũ wa ũtulu witũ, tũkaema ũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ nũndũ wa ũtulu witũ. Kindly, tũendanasyae na ĩvinda ũndũ yĩilyĩ, tũkavalũka nĩ kĩvũthya na kũtindĩa ũndũ ũmwe for sure. Mheshimiwa Maanzo, twaema kũvĩndũa siasa Ũkamba, ona ũkingpin Ũkamba ũkeethĩwa ata vate vata, okay? Ũkamba akeethĩwa ate vata nationally. O ayasya Mheshimiwa Kalonzo akeethĩwa ate vata kũu Ũkamba, ona nationally ndethee vata. Asanti. John, ũsu nĩ Steve Ngene, nake Jonathan Mbuva easya, why is when someone has a case and is appointed in any government office, their cases are being withdrawn by ODPP or court in the name of no any basis? Are these offices not the greatest enemy of fighting corruption? EACC, DCI and ODPP must style up. Ayo motũmani mavũthũ tũmine kethĩa atongoi asu. Ruto 2027 nĩwe mũsumbĩ, Kalonzo ndatosha mboga nĩ ovaa ngalĩko sya Masakũ. Na ĩndĩ ĩno nĩ maũtũmani mailĩte tũkenda imwe itano. Mũtitũ wa Ndoa represented, alafu salimia viongozi, na ndũnaweta wĩtawa ata. Nĩ Sila from Kangundo, kwa ngũlĩlye seneta wakwa wanafanya nini kwa Azimio? Hello Erastus, salimia anene asu na wĩkũlya Maanzo seneta wakwa nĩkĩ mataũnganaa na lelũ wa Kambu kũthi Yĩndũndũ nginya Kavũngwa, nĩkwatĩ vetawa ũu. Imagine watu huko wako misituni. Means za usafiri ni bikes, no hospitals. Why, why? Maji shida, nothing. Wanajali sisi kweli? Iveti syatwaie isululu nginya syakwatwa nĩ mathĩna ma mĩongo na mbio. Je, kazi ni gani akiwa na Jessica? Okay, nĩkwatĩ ku nĩ kwa Jessica Mbalwa. Kibwezi East, Kibwezi East. Nĩngwelewa ku nũwetaa, lakini nĩsĩ wĩ ũmwe, malelũ amwe nĩ ma county. Na twĩthĩte tũyĩwetaa kana no mbaka minister wa county wa malelũ akathangaa. Lakini ũmanya kana myei ĩna mĩvĩtu, vati mbesa ona imwe syauma national government ikathi county. Na ĩla tũnavĩtũkĩsye mwĩao ũnengete county mbesa, Mũsumbĩ Ruto nũnaũtũngie ĩngĩ mbunge aolete i mbesa. Alright. Kwondũ wa ũu, Ũsu nĩ lelũ wa county, eh? Ĩĩ, nĩ lelũ wa county, lakini i county tinenge mbesa, nũndũ nthĩ ya Kenya nĩyaũngamie. Yu kwoou nĩtũkũlya ũsumbĩ ũla wĩvo ũtũme mbesa county, na kenda county. Na thĩna ũsu now'o andũ makwatĩanĩe naw'o. Ona amwe masya yu Ruto akasyoka, akasyoka ata? Aemetwe nĩ wĩa. Asante. Kenya ĩna thĩna mwingĩ mũno, na nĩkyo ũkwona andũ mokĩlĩte maleete vyũ nũndũ nĩmekwenda mathũkũmwe. Na nĩkyo mekũandamana nũndũ meenda mathũkũmwe. Haya, Rasta syĩ 10 nĩ nseo vyũ. Kĩla twĩsĩ nĩ Ruto na Raila, ĩĩ nĩyo ĩvinda yoo ya kũthela. Kĩla maanzo mele kwĩka nĩ kũmina Azimio na maiseũvya kyama kĩngĩ na Kalonzo na Gachagua, by Josephat Matano kuma Kitui Mbitini Kaveta, na Raila lazima asalimiwe na Gen Z. Mwenda ũkethya mzee. Aya, aya, so ũtũmani ũsu nzomie. Aya, nĩkomina yu YouTube wa matũmani manini vyũ. Jonathan Mwendo yasya nyamũ yu nĩyĩlĩlĩkile Raila nũnauma ye kyũthĩ. Nixon Musyoki, quick recovery, Honorable Mike, may God be with you. Tony Katz, Maanzo, your party leader, Kalonzo is not charismatic. Alfred Muamasai, Honorable Mike, quick recovery. Brian Mulinge, let me give you a winning strategy. Swenzomie we. Senzomie. Vincent Mutuku, haya Rastu, kethĩa atongoi asu na ũyĩa Maanzo atavye Kalonzo myaka nĩ yasongaa avĩndũe ũta nĩ umoja kwa chief. Na ĩndĩ, asante sana. Nenda tũminie vu, Mike, Mheshimiwa Maanzo na Mũinde. Na ĩndĩ ũtondũ nĩnaweta nĩ kana Mike ndeyaendeea na show, nĩwamba ũsemba kũkwata ũitie. Na ĩndĩ twĩmwendea ũvosyo wa mĩtũkĩ, na ũisaithĩa maũndũ nĩmetha me sawa sawa. Tũmine. Senator Maanzo, ndeto sya mũthya. Eka nasye mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, ĩla tũendie kĩvoyo kũe Kiambu, mũtavany'a ũsu nũtavanisye kĩndũ kĩmwe kĩ vata na atũsomea mĩsoa mingĩ, kana ndeto ila ũneeneaa andũ maku. Ethwa nĩ sya kũmina, nimaminaa. Na ĩvuku ya James nĩkwasya, waneena ũathimo, naku nũathimĩkaa. Kwoou kĩla ndonya ũkũlya Akamba nĩ kana tũikeyumanĩe ithyĩ na ndeto sitũ, nũndũ ndeto ila syumaa kanyw'anĩ kwaku syĩ vinya. Na watangaasa ũsindi, ũkakwata ũsindi. Watangaasa ũvalũku, ũkakwata ũvalũku. Na ngelekany'o ĩla nĩmwe nenganiwe nzeo nĩ ndeto ĩla yaneeniwe nĩ Noa. Nĩwonanisye kũndũ kwingĩ Mbivilianĩ ndeto ĩneenetwe, na ingĩ syaneeniwe nĩ David. Aumanĩa mũsyĩ mũna nũndũ mũnyanyae wake nĩwaoaie mũnyanyae ũngĩ wake. Andũ anene silikalĩnĩ ya Ndaviti mooaana, na Ndaviti aneena ndeto, asya kwĩthĩwa ũthũku mũsyĩ ũsu na weethĩwa. Alright. Na kwondũ wou, nũseo. Nĩngwĩw'a andũ amwe matenda ũtũtũngany'a ĩtina mũno na maineena ndeto nthũku, maitwĩa tũitonya. Na nĩasya Mũkamba e vinya mwingĩ na e kĩathimo kĩnene, na nĩwaĩlĩte kumĩla na ũathimo, na tũyĩka kĩla kyonthe kĩtonyeka. Okay. Kũvikĩĩa vau, Ruto nũemetwe nĩ wĩa. Na Gen Z makasya, "Ruto must go." Kenya yonthe. Ti vaa Ũkamba ve voka. Na kwondũ wou, naitũ nĩtwaĩlĩte kwĩkasa na tũitaa agenda yitũ. Nĩngwĩtĩkĩla na kĩla kyaneenwa vaa. Ĩĩ. Nĩngwĩtĩkĩla no mpaka twĩkase. Na ndyasya ũtulu ũla mũnini wonekete uumana na Akamba ene. Akamba tumanwe na kũneena ndeto nthũku, tumanwe na ũtulu na twĩthangaa ithyonthe. Right. Na kenda wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwakwata kw'oko, nũndũ ĩvinda yĩla yĩvo nĩnĩsĩ ki Ngai atũvikya kw'o 2027. Mheshimiwa Kalonzo akaũngamana na Ruto me elĩ, kana o Raila aũngame mentho me atatũ. Na ethwa Ruto akaũngama, Raila aũngame na Kalonzo atiũngama, nĩnĩsĩ tũkoona ũsindi. Asante. Tweetya kula kĩla vandũ. Nũndũ wĩkwatyo ũla, kĩndũ kĩla kĩũthĩny'a andũ ma Kenya vyũ nĩ silikalĩ yĩna ũlũsani, ũvũngũ, na ũkola mwingĩ. Alright. Na katika vala ve Mheshimiwa Kalonzo, andũ aingĩ ma Kenya nĩmesĩ e kavaa. Ti mũkola, ndakamakenga, na akaseũvya uchumi wa Kenya. Thank you, Senator wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Nĩ mũvea nũndũ wa kũka, Senator. Ve mũndũ ũkwasya Kalonzo atoke kwa Raila kabisa, na ĩndĩ nĩ Charles cha Urembo kutoka Githurai. Nĩtwataanĩsya Raila vyũ na vyũ. Aya, nĩ lakini tĩenda ũtaanĩsya o kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Tĩtaanĩsya tĩmũumangĩte nũndũ kũmũuma kũitũtethya. Andũ aingĩ ala matũaa na Raila nĩmekwenda ũsupport Kalonzo na nĩmaemeeie vau. Raila aendie weka. Kwondũ wou, andũ maikethwa na wia. Nĩtwataanĩsye na Raila, na tĩtũngamĩte twĩ ithyoka, na twĩ na agenda ĩla ĩendee na nũmyonie Kiambu ũmũnthĩ. Ni Charity cha Urembo kutoka Githurai 45, kwani Wakenya tunatakanga aje? Kwanza mimi sitaki kusikia mtu akiongea ujinga kuhusu Ruto. Mwende tumine. Nĩasya, yĩĩ nĩ ĩvinda ĩseo kwa ala mekaa planning na strategy. Nĩasya ĩla wave ya Gen Z yũkie, nĩnengie nthĩ chance kya kũmantha atongoi fresh, na nĩnengie nthĩ chance ya kũneenea syĩndũ ila syĩthĩĩtwe iithĩny'a nthĩ yitũ kwa ĩvinda yĩasa. Kwoou conversation ĩno ya Gen Z nĩ nzeo, lakini no nginya tũmanye ũndũ power ĩla macreatie ĩkũtũmĩka iete change kĩla mekwenda. Kwoou ndũtonya kwasya nũenda change na ũyĩkala nza, nũndũ no nginya ũkethĩa wĩ katika pala decisions syĩkawa. Na nĩasya no ĩvinda ĩngĩ nawetie vaa nasya, ethĩwa ndwĩ mesanĩ vala syĩkũanĩwa, nue lĩu ũla ũkũĩwa mamina meeting ya vala mewaanĩa. Kwoou Gen Z ekai kwasya mwenda change na mũyenda power. Kwoou no nginya mwetye change mũkamantha power. Na twĩthaa na levels ilĩ sya power. Pe level ya political. Kwoou no nginya mũkamantha political power nĩ kenda mũkaenda kwĩka policy sya changes ila mũkwenda. Na no ũndũ ũngĩ twambĩsye kwĩtha twĩ realistic kana the economic power also katika siasa sitũ. Alright. Nĩ yĩthaa na vinya mwingĩ mũno na level ilĩ. Ĩla mũkwasya mũikwenda atongoi corrupt, ona inyu mũikethĩwa mwĩ corrupt. Corruption ĩla yĩkawa ĩvinda ya siasa na ĩvinda ya ũkũni wa kula yĩthaa yĩ mbingĩ. Ĩĩ. Mwa, o ĩla mũũsembany'a na atongoi, mũimĩa mamũnenge tũindo. Maybe ũmwĩa ndoka ndũkĩla mũkutanonĩ. Ũsu nĩ ũlũsani. Ũtatiĩwe kĩndũ. Ũsu nĩ ũlũsani. Kwoou ketha mũlea ũlũsani ngalĩ ĩngĩ, ona inyu mũikethĩwe na ũlũsani ĩvinda ya ũsakũi. Ĩĩ. Nũndũ atongoi ala aseo, ĩĩ, mavingawa, malindĩlawa nĩ syĩndũ isu. Nũndũ ketha ndũkwenda kũnengane kĩndũ nĩ kenda ũkũnĩwe kula, yĩmini ndwĩsa kũkwata chance kya ũkũnĩwa kula. Na andũ ala aseo aingĩ nĩmatilawa nĩ siasa nũndũ wa ũndũ i siasa ikũnawa Kenya. Ĩĩ, ĩĩ. Kwoou Gen Z nĩmwonanisye kana nthĩ no ĩvĩndũke. Lakini manthai ĩla twĩtaa democracy na ĩla twasyaa power, syũkaa na ĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ responsibility. Kwoou no nginya wambĩsye kwosa responsibility ya change kĩla mũkwenda kũete. Alright. Kwoou yĩ nĩ ĩvinda ĩseo. Ĩĩ, mina. Nthĩ ĩna chance kĩseo, lakini tũmanye ũndũ tũũtũmĩa yĩ ĩvinda. Ĩĩ. Nĩ kenda yĩtethye nthĩ ĩno myaka yũkĩte na myaka mingĩ. Asante. Asante. Aya, ũsu nĩ Mumo Mwende, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti. Atongoi, mwanya ũngĩ wavingũka, twĩkaendeea na ĩndĩ unfortunately twambĩe na Maeke nũndũ wa kwĩthĩwa ena mathĩna o ma kĩafya, nĩwambwa sivitalĩ, kala mũtonya kwĩthwa mũikũlya nĩkĩ kĩvĩla kĩu kĩ kĩthei. Na ĩndĩ Manzo, tavya Kalonzo athosye agenda, aekane na Ruto, ũsu etawa Patrick Mailu. Aya. Na ĩndĩ nĩkwatĩ nĩ ĩvuso ĩsu ya kũminĩĩa ĩkũmbĩ ya siasa masaa 2 na ndatĩka 10 ala twĩthaa twĩtambany'a ĩmwe nthĩnĩ wa kĩlungu. Vau twavika nĩ mũvea wĩ mwanya kwaku nũndũ wa kũsyaĩĩsya nginya vau twavika mũthya, tũkeethĩana wa kyumwa ũngĩ tweekĩwa yĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwa ala twatetheanĩsya kwaĩlya Benjamin Mwaka, mwandĩki na mũseũvya wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vilinginĩ witũ wa maũvoo, na ĩndĩ mũkũni wa visa Joseph Kawinzi aĩkĩĩthya kana maũndũ me sawasawa, na ĩndĩ director atũsembie kĩsevenĩ nĩwe Lois Mũthama aĩkĩĩthya maũndũ me sawasawa. Lois, ũmũnthĩ ndũnandavya director wa radio nũ? Nĩkwatia Stanley Ndegwa. No. Aya, Lois ũmũnthĩ aĩkĩĩthya kana ngalĩko isu syonthe nĩwe wakwatĩĩa. Joseph Kĩtheka nake make sure streaming yĩ sawa sawa. Ĩla mwoona live stream ĩĩ yatilĩka, mũkakũlya mwana wĩtawa Mwene Mavĩvye. Yatilĩka, mũkamũkũlye. Lakini akũna maũndũ nesa, kĩndũ kyetha kĩ sawa, Facebook na YouTube. Maũndũ metha me sawa sawa ngalĩko ya live streaming. Na ĩndĩ Winnie Ndũnge, aĩkĩĩthya nake graphics syĩ sawa sawa, akwĩkĩa maũtũmani no ngwona maendee no vĩta vaa nthĩ, akwandĩkĩa graphics nzeo vau, na ĩndĩ maũndũ metha me sawa sawa. Kũu ĩsu nĩyo timu ya ĩkũmbĩ ya siasa kwa niaba ya timu ĩsu yonthe, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla kwa oyu, tiwa nesa.